manu le nganga nai o le tai au Abe o le la ua punitia po I puau E sau malu e wha susu I laua la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le leu aso o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma pau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lo na manongi E aso o ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Valo ia I mapau pauna E inga ua whaako ia tuile matai Tangata soi fua ua oli oli ma whaapetai Leitio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Leitio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Malo le fulau Manuia Samoa. Grammarly helps you work more efficiently, which means Whaftai le alofa malanga leo le atua ua. Te mailo tu suifua aso matowola. Ia le ua aso whareile. Le nei vaenga o le lalolangi manatu o le nea ua aso to nai. Io e ta pena whaapusa ia ma sao niuni mo le aso sa le aso pa ia o lo tātou tua tai au. Le alafto aso whareile I mato. Ia e whaia whunga tau mori fo'i. Ia oe o lo whai mataitai I tutono le nei tautua ma le nei au unanga. E afua mai lava I le presidente. O na mautofi ia si o mai lava I lo u lautu o ona masani. Ia o le atau tuaina fo'i o tau le nei tu la fiafi. Tuilaepa whaftai li o sua. Ia tau tuaina
loutou pa ia i le nei vaenga o le afiafi. Aso luas fumatasi. Luas fumatasi o le masina o me. Ia, toe au ni nai aso tātou pa ia le o ngā te tonunga le mū o le nei tausanga. Se mea ina avave. Ia, o manatu o le pa veloa le tātou proklami o le nei afiafi. Ia o te whamaruru atu, ia o le mwhaifoi o na whiangai le sunga i le wao, ia po le whetalainga. Ia fueina se tu sua, ia pei wa ia whiangai ma le nei aso, ma le tātou proklami masani, o le saafi ar whai oa. Ia whapena lava, ia na whetutu nai, ia o na ia i lava taimi whianga iai tātou ma whaalawe le maalofia, ia ua mafuai foi o na le whaataunuina, ia le fui vaenga o le tātou o nanga, iai le manatu, ia se taimi foi o le vaiaso, ia on toi whaawau foi leo le tātou proklami masani na songofua, ia o le saafi a le whai. O, mo nei lava i tūla fiafi o te tarufatu sa moa ia te oe, i le suafa manu malo o tātou matai, ia pena foi un fataru fator tatu pokola masani Fasa le Vale ai Taunuu ia pe ia ona iai amatanga tatu te fesilia i le tau iai le fa momua ia a o sona mafutaina fo i o le soifua so fa fonga mai a o samatu te pena tu fo i nei ia ele mfaia ona mafai le tangata ia ma atu atoa se tautua pe ale o ia pe ale fai o no tatu fai e lo tatu lava i loa ma tatu mar sen mele ia tatu wafe ia tatu fesili i lo tatu mataisili ia wina mailo na ngang pa ia tautu waina se tautua a fai nei ia se maia lo fa fonga tatu usus tatu pese lotu ia ni fu tu la tele fiafi matu ia ona ta pena tole se tatu tatalo fa pe ona amtaria tatu por clamio nei tu la fiafi
manatu atu I lo alofa ma lo anga lelei whaasoa. Ta iai lo mātou ola. I ui aina vesia I mātou, I lo mātou no nofo ai atunu mamau ese mai ma si o mātou atunu. Ai ai ari taritonunga o lo whapea lava ona e taitai lo mātou ola. E te pui pui, e te mua mua, e te muli muli, e te si o mia lo mātou ola. A o le tangata sala ua e alo whangia. Te talo I le nei tu la o amatalia le porkalame. Wala au I le nganga pa ia o la o fio e feso soani. Tai lo mātou ola. Au maia o mawhauwhaunga le lei. Au maia le loto matala. Au maia le loto e alofa ai. Ai au lava ne ia I mātou le ola whaatau matatau. Ia e a o mai. Ia whangangana ina le tangata vai vai. E valea le tangata e le iloa se mea. A o la o fio. Mātou te marolosi ai. Me le wala aulo nganga pa ia. Tau turueina, se tautua, au se au aunanga a whaia nei. Whamanuia I le nei atunu, o mātou na nofo ai, I ona taitai. Iso se vaenga, ia iai le au taitai o lau fio. Whamanuia lo mātou atunu o Samoa. Whamanuia I lātou o e sa whaima taitai tau sanga tele. Whamanuia I a lātou ngaruenga le leina whaia mo lo mātou atunu. Whapea fōi ona e whamanuia I e o le ature mai e whaau au ngā ruenga. Maua le loto maulalo. O ia man whaamaualunga male ne vale. Whaia mea umale li I le nganga fisosoani o lau fio. Mafuta mai le nei aso. Whamangalo le tautua male au unanga a whaia nei. Ona o Yesu le li imal whaola o wala awai. Amen. Manatu Samoa o lea ua mai a ona momoli la palapa o malo ua uma foi ona tatu ave le whaamua I lo tātou tua ma lo tātou mataisili wa ana le aile anga le lei whaasoa lea ia ai longa o tātou whapene me le mawalunga I pēa le tauwhi e mo le tuailanga whaaftaitele I lo tātou atunuu ia e tusa o le nei fo iaso mwhai on tātou wheiloai ia mamauai a wanoa le lei tātou te wheiloai iai. Alvi inga siri lea, wai uia ina manatu le tangata o lona iloa, malona malosi, ia ma o lo whapea o na whamanuia I tātou le manui siri, o le ale manui siri, o le ola. O le whamanuia nga siri le nā, wa au maia le atua mo I tātou, o lana mea lofa, o le ola, o e soifua ai ia ma o no atu I le nei tūlangi ia ma tautu atu routou pa ia ma loutou mamalu ai wharangolango I le o le ola ma le malosi ia le whiana ve sea le ngang whaaftai ma lor wharau manuia ma lor soifua manuia ia o te manatu le nā ua aso to nai ia e tapena le aso sai le tātou watnuu tātou tofi o Samoa, le atu Samoa, ma le Pasifika atoa, I se Iwanganai territory, o le nei atunuu, o le pia ka lena whaatasi aso whareile, whia ngai mai nei, ia,
taro fatu le tatu por kalame ma tautua na si fonga tai fo ia e pe tele fo iani nei mata opu ai fa pe le winga o le tatu aso ele tatau ono tatu wola ma le fa langona e fa alwal wo se langona se tangata o ana nafi o matuana nafi alwatu ana nafi maona fo i lelei maona leanga lea o tatu le aso fou o le aso lua suma tasi taia o le aso lua suma le lua e tofu lava le aso ma le mea lofa le atua e tu ina mai ia i tatu o tatu folau mana tua fo i o le folau nga le mea le tatu te iai le tatu folau mai ia i le amatanga o le tausanga lea ua tatu te titia uma le masina lona lima ia tatu tu vai lo le ia iuni le masina o le o ngatu tonu nga le mu o le tausanga o aina o mai i tatu e le oele o e le o i tatu o le atua o le na fai i tatu o lana fuafuanga whaafetai i le ola whaasoa tatu o liai le nei fo i vaenga o le soifua maneola ia manatu o lea ua matalia i aile tatu malo i oe tatu o le nei aso sunga i le Laaulialemalietoa pe atali tula e ono le usuma le 1 minute te ele tula e 5 afa le tula e 5 o tatu talafou mai Samoa o le o Taunuu mai e le yalo tu whaafonga i tatu talafou mai Samoa e fua iai ni o manatu i le taimi o le tatu tanoanga ia ma le tatu malo whaarongia foi o le nei afiafi ia ua sumaleiva minute e te aile tula e 5 ia manatu siva fai tatu pe siva tatu te amatai ia fai mena le pese e mana ia tatu siva whalenganga amatai tatu por kalame ia o ngā tonu aile mea ia walu sala lau soro tatu ioe o le ngangana o anga matanga le ia tatu amata sa o ali me tatau le amatanga e whaai ua ne foi ioe matanga o fiero no whaai unga Samoa, Alomaya, ole vi inga ile tua, imea upita luma, Peo lata vita na siba iluma ole tua, se ale mea tele se e mayai, o Yesu, lea ofia poto mai, tato si ile fafetai Muole vinga ya Yesu lo tato matai awa oya ua mapuai le fata sinale nei ua pai tato fia ya Yesu a fata simai Watati mama ese e mai la usiba le matango fie la to wafa aolaina wasuia nei ole olana uasiba nei faale anganga wa ofia fia Yesu ilana faolatana Yesu ila nafa aolatana Natamo fie le faolatana Yesu Sigo maya Natato tumauia Peyo la paulo ya Ese e mai la usiba Le matango
e latou Wa whaaolaina Wa suia nei ole olanga Ua siva nei whaaleanganga Wa ofia fia Yesu ilana whaaolatanga Wa ofia fia Yesu ilana whaaolatanga Mama ese maila usiba Le matango fielato Wafaaolaina Wasuia nei ole olanga Uasiba nei faaleanganga Wa ofia fia Yesu ilana faaolatanga Fatili mama ese maila usiba Le matango fielato Wafaaolaina Wasuia nei ole olanga Uasiba nei faaleanganga Wa ofia fia Yesu ilana faaolatanga Wa ofia fia Yesu ilana faaolatanga Wa ofia fia Yesu ilana faaolatanga Heoi. E mana i arsi wa whaaleanganga tātou te āmatai. E leo le whaalongo e loe whaaleanganga upore pese whaale si walo marmea nea fiafi. Heoi. Ia, sorry. Si whamulmole anta tale e wala au mai whamulmole i oe lo iese kaku ai ti kai mingei. Sai mai se i kau mele kaku ai ti i anga wala au mai le whamulmole. Ia, e pei e whapena winga o tātou por kalame i le nei fiafi. Whafose ia o mai i oe ia ona ua le taunuu fo tātou por kalame masani ia o le Fasa e wharingo tātou por kalame minas whareile i oe sa afia le whaoa, sa afia le whaioa i oe. E pe ona uwhai atu le taimi ua na a matai na por kalame. Pe ua ese fo i langona i oe a o anga i pea le whama i le nei atu nuu malona tūlanga ua o mai. Pe o lea ua whanati nati le whainga o tui. I oe e le whana ua o atu i Samoa e taua anu o watuasiri poti mua i le nei vaenga o le nei i tūlangi o lo matu o tautu atu ai. Pe o lea ua amata o na whanati nati le whainga o tui ua o mai le avanoa o lea ua se furu valu o ifo i lalo se furu valu sumaneono tausanga o tangata ua o iai ia to tele ua nga i te ilua to api o le whamalosi le ua o mai e te minei ia vave o na soo ia maua lo le avanoa whai ia i whataunu utui le song fua la o le asau e whai eilo utui lo na lua ia mamahai atu e lo fo ia le nei ainga ma le to e tasiala le tui tarusia ia awani to e ma ia le tui ia tui momua sa lua ni na yaso petolu na yaso ia o ta vale le onga i se fe au ia ona o le ia o le la ta te whaalungu atu e whaisi asa o le tui lo na lua na ilo le tui momua ia
Ia, mo I tātou nei le whai atui, ia, pe o le aungani a lea tātou porkalame on sai. E le lei a le tonga fitia, e le lei a le puipuia, nei le tau tonga fitia. E pe whapena se langona, e amatatua le tātou porkalame lua sumar fitu minute, e te ai le Tuilaepa no whatu o le afa o le Tuilaepa, e ona e whafonga mai lo le tātou telefo mai Samoa, ia to so atuai le Tuilaepa, ia o le tātou malo mai Samoa, ia pe a tari Tuilaepa, e usi mai whafonga. Siva uangai lo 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 pa pe pe ualoi suitsi sumare pe se poi ha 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 del nauta di mato tu alo opisa e sue ai so pa mano malela soi e te alo para la talu pe te awe la titani awe lo lo tole da wina pa pe le pele minoi ye, minoi ye, minoi ane, minoi mai alla pele. Ole bululole, e la mole mole, e alla mula bua peio se lole, avane ai lo amale fucope, awe. Talfalava o a watamua mai Samoa mo le nei fo iaso. O le songa fua le o tapena atu nei ia ile pulenga ale fono e te talalo ia ile palemene lona sufitu o Samoa o sauninga uma leo le afa ia ilona mota i tia fau e au fiai male whaatautoina o le fonga fetalai. O le fonga fetalai msauninga pio na masani mai ai te usanga ua tuanai. Sa masani leo ona whaatauto ile ofisa o le ao le malo e mua lava. Peitai o leo ua mawele polkalame e whaia umaia sauninga le mauta fono i muli nuu. Ona sa so o ai lea ma le whaatautonga o le fionga le pale mia ma le pale mene. O wha maunia mai le sunga Laaulialemalietoa o le taitai fono o le vang wha upwhai le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi po le Fasa.
o lana taulanga lea mo Samoa ma le Manuia o le vaenga wha upu whai o le whaasei au tafa awa o lo iai fo i isi te mali i anga waa o le vaenga wha upu whai le whaase tau a vea tofinga. O la tau filifili ai le fionga le sa whaapito fia me nao mimta afa le palmia. Sui palmia le fionga tuwala Josefo Poni Fasio. Fofonga fetalai le sunga li o pali i te eumaspau. Ai sui fofonga fetalai le sunga au apa au muripola alo i te fua. O le veai o le fionga fia me palmia te maitai mua mua o Samoa i on tala wha solpito o se tō finga lava o sila fia uma lava i le tunu. Ai o le aavatu i le fionga ai ole matu le fionga fia me ele fas peitai ua whaate ia le toatele i le pā mai o le tala o le tōwhinga o taitai ua malolo uma Laaulialemalietoa le watea Polataivao Forces Schmidt le Taunuu Wayne so o yalo ma le sunga olo fiti wa ai mai tofie pei ona tā ua ilunga. Na fsilingia tātou a tamua le sunga a Laaulialemoni o ia tōwhinga peitai na ia saunoa o ia whaia mo le lei o le vang wha upwhai ma le tāpua i ngā Samoa. E tele fo i isi tō whinga minister lea o le a wha alau ilo uma i le asunga fua. Peitai o mai tawina o le minister o wha atoanga lea sa tau o vea mai le sunga la auli mutaluai a o vea ai masui o le kāpeneta le HRPP. Ma fuai le tele o polkalame ati na e o wha atoanga na wha anga solo inu itua ai o mai le taimine o lo wha anga solo pea. Na amata mea mai la fiu anga o sa talo i whale alili le vai so nei por kalame whaanga solo a le tō umanga mo e pua ngā tia po le Samo Victim Support Group o le ngol por kalame o le My Village, My Pride. O le aunga, o le o mai whaatasi lewa leo tangato le nuu, tu pulanga tina tala vau, wa o ngā sa au lotu malo si le nuu, e whaini atina e mai por kalame i loa ngō fie ai, ma si itia le ngō le lātou lava nuu. O se la sanga faulea, o whai al tō manga mo e pua ngā tia i tau tau fiofi mai ei lava sa wanga i whanau mta mai tai, ai o whai a wāfo i manoftane. E iwa nuu o atofa mo le polkalame le nei upolu, ma le tasi lea olo o iei savai, i e whapea ona whaanga solo tuai foi i a inga i le tai le vai so fau. Ma tātou tala whae ue tau lava ona inu i se ipu vai. E le i titifo, i le iwa, i puwai le aso. O le tatununga leo le sa tu le foe, o le HRPP Tuilaepa sa i le malia le ngaoi, e ta ia le malo sa mo le fast food tausanga watua nai. O le ntali na ua fsilingia, e le ofisa Fasa la le malo le 2AP, i sona fina ngalo le swing o le malo le ua iei nei peitai, o lana saunuanga o lo lei pealo na so i fua, ma miti lana i puwai lo na iwa o le aso. O lo alu lava le mawhauwhau o le sunga Tuilaepa e se le tali 5 tamaita i o le palemene o iei nei. O lona manatu e te tau lava ona ono le numera la ititi o tamaita i le palemene. I le fitu na inga o fwai numera o iei nei. E 5 no 4. Saunoa Tuilaepa o le a whai mea ula uma isi e tunuu i le palemene a Samoa talu e le o sa o le 5 e te tau na ono. Ma se mafua anga le nā. O le lātou apili lea na iai. E lua tau sanga apili le HRPP in whaase ea ni le Supreme Court po le whamsinonga maulunga i le whamsinonga apili e ilo ai. O nā tau sanga e lua na maulona whai unga na nafi e wha awau peo na wha o ngā le whai unga le Supreme Court le an tau sanga le HRPP e tā ofi ai se i whai lātou apili. O le apili lea o lo tutoe nei o le nufo wha o popo ta maitai. Ai o le whaalinga a le Supreme Court o lo fa lea o ngai nai po le fai unga lea le Supreme Court o lo fa lea o ngai nai le no foa fa o popo mal malo si anga fa soli tu la fono o le au le malo sa ia fa o nga peita o tal no ale sunga Tuilaepa o lo finau lava i le se o numera male to atasi po le to atasi lea o le fa amsino justice voi ai tusa ia alato whaawasenga ina leo numera ai lua isi whaamsino justice tuatanga loa ma justice ba ai e tutusa la numera ma te ena ai le talo sanga ale HRPP. O talana mai Samoa mo le nei fo itu la Manuia tuenga o le nei aso mo le whai ungo le vai aso faso i fuaia. Ia, mana tu Samoa nau tu whafunga mai i le awina tu mua. Whalua o na watu tatu tala.
pei ona tapena ina mai le sui fo i o le tātou tautua ma le aunanga o lo ngalua mai Samoa ia o le tamatai po le fitarenga ia le lua ame Danielu. Pei o lo o ngalua fo i e Samoa i tutono le media i Samoa i tutono le FM radio i Samoa ia manisi o lo whapea o na whaawa umaila na tautua i nei ia o na o le tamu whailava ina ia longo pui ali ia o tātou tangata ia o lo o pia ona no pia i so se tafa nei ke lope a se lava nei tulangi o lo matou o tautua atuai ia taro sia ia o lo mafai o na nga iatu i o maota malawa ia le foi vaenga o le tautua lau ti fonga o le taia fou awa lava lau tau whaafonga anga Samoa i mea o lo tutupu sa tutupu ma o le a whapea lava o na tutupu pea i tutonu o lo tofi Samoa. Mo le tfuina ngang whaftai i le whitarenga i a le lua ta mai tai e pe o na whita i tunga i le foi vaenga o le awawina tu whaatasia ia mare tu ina mai tu ina sao atu lava i ia te oto i lau lava ngana tarusia ia o whai o na iei seaunga o le foi tautua a wālava loutou lau sila fia so se mea o tupu totonu o loutofi Samoa. Ia ilem whai fwila o na tu e lalo langang whaftai i lau whitarenga le lua o e whafonga mai mo le atu langang whaftai tele ia o na o le taimi whaavanoina i na ia mawhai o na apa mai ia mao o mai le tautua i so se vaenga o le nei lalolangi o whapea o na no pia iai o tātou tangata. Ua wai atu le taimi tolu sumar var minute te ele Tuilaepa pe ona whai atu ta ele Tuilaeono ia ona tau whai le whasota i atu i Samoa. Ia i se talanoang fo'i ma le o lo whai masui tai o le tātou ainga whau whai o le whatutua i le atua Samoa. Au lea lai pi ma pi o lea e wautu whafonga mai e tatu talafou mai Samoa. E ma ewa. Au lea pi o le anga i eila ofisili tonu a aia o le mea le tau. A o a fua mai le nei. E lo to na malaina o le pi o le sunga i le Laaulialemalietoa sa ia a mata mea. Le ngata o le whamawai mai male a foi male vaenga whai e rei pipi sau whamawai mai marona tofi minsta ia sau se o na whamawai mai parangmene ia mana upu api o lea e longa ai to tonu o le tatu le a ualu e tapena o se ele a tapena ele o se mea whai ina e tapena na tapena mai ali le amatanga e pei e whapena lava le tātou vai pe whaasiusi umata le vai a tātou pēni tāpenanga moi al mea le pe e a foi e o ti ai le loto a le o mai i le tumutumunga o le mea o le ua mau o le mea sa a le ua whaasetuangaru se i o fesiri tonu ala i le taimina lea ele selu tatu por kalame a winga la i o mio tanga sa ili malo ele isa ili ina ia fai ma pare mia pe sa ili ina ia fai ma malea o langona e o ti ai manatu manangona ona o leo wa tau lau o fa moe a leo mai sa tatu tau mate malapa sa tatu tau mate le ete po ani yo e tele foi ma fasala longa na tu watu lunga ia o mate matenga ele me alela o sau de talamoi e mau foi ma se temi ma te felo ile so ia o tala le lei o tala e fa fie nai tato ona ele o mafai ona yese langona fulele ia fausia se mea ina ia mafai ona tu mati e ai ma tu mati lai tangata ai o ila le utatulo o le wala lava ona tapena mo le Manuia ma le Laaulialemalietoa o tangata nu o Samoa mo le telefoni ngang whaftai i le tofa a le uta sa ua mawhai ona whetu nai
ia ma le tau mawhai ai ina ia umia tofi e afua ai o na ngalue mai i le amatanga ina ia amatalia le nei wha moe te le ma le taua. Peo nau whai atu o tātou lava porkaname, whale a onga mea uma mo i tātou uma. O lau matamata atu, ma lau tau sila mai, o lau tau whaafonga mai, ma lau whaarongolongo fo i tātou telefou. Whale a onga mea uma mo i tātou uma. Mai mausari ai le manatu o le tātou porkaname i aso uma. Tau te fuli fo lava o tātou tino i le lua. O lo tātou a o onga pea. Tātou te a o onga po le ale matua o le soifua ma le ola tātou te o iai. E mori maulava le nei tau tua ma le nei au onanga. E le ai se taimi tātou te i uai ma onga. E mo iai au mai e fale a onga, le potu a onga, loutu si pasi ma le tusi e whaamuta ai tau sanga tāpulaa i tono me nei o potu a onga. A o le soifua lava ia ma le ola i aso uma, tātou te a o onga. Tātou te a o onga mai le natura o mea o le fuafuanga. Tātou te a o onga i le tangata le tau aloa ma le whatau waa. O te a onga atu i a te oe, e te maua fo'i i oe se mea i titi i le tautua ma le au onanga a lau si ufonga o le tai a fo. Tala maneia, tala fia, e mo ia pe i tau whanoa le whai ungo le ata. Ia e pe i o le pauar me tala le toina. San pule o e po le ale whamtalanga o le ata. A le mea sili o na tāua aua lava ne i oti le tamo le ata. E musu le toina i alu le whamtalanga o le tifanga na alu i tola i elona tari i. Pe me le toina. Ia saula ia lomi mai o vai ma whaamatala mai le ata rena e sola ni iai. Aua lava ne i oti le tamo le ata. Aua ori nā e whaatau ua i loa le fuenga o taua. Ua e sola fu le tifanga. Ia, sima whafong. Matai tatalu ole anga sala ole tai malona ta anga fili ile bao se uanga ba olo opa atani le atua io tato wala ifa manuia olo opa atani le atua io tato wala ifa manuia le atiu ue talofa ua ele momo o atu ile oa olo wa mali e ole loto e tele i fefe a e tau to atasima le sa opa apito ua tula i mai sanga i ane ai ole tai le sa opa apito ua tula i mai sanga i ane ai ole tai walu pepene le tau manu ula malo afua ua maua le anga bao safa alele peia i oni pita ole nei taua tumu ama pule ono pa fetai la upu
Samoa ua pia sa oloso Ainga ile taito o ole fua Samoa ua pia sa oloso Taba ia tumalo na mamae Ifulo le valo angana ile manga Sale vita ita ile malanga Ia taunu atu samo le nuua le fola folanga Le ekale sia Tau tuana lo tafa abae Taba ia tumalo na mamae Ifulo le valo angana ile manga Sale vita ita ile malanga Ia taunu atu samo le nuua le fola folanga Le aise mea o te mawhaya Samoa Matango fie o le lii o mautu tasi ia masiona fartua ia masi ufunga matango fie vivi ngalava ia o le vaenga whaupwhai a le whatutua i le atua sa mo tasi walu ni vai yaso mare na vai yaso so le pe o tau i vala ta whaalongo pe o tau ma pe vala ta whaalongo fo le tala o whamasinonga Eo matala o mea o loo tūla i mai lo tātou atunu. I le tausa i lia lava o taitai o lo tātou atunu. O tau mawhaiara o porkara me Fasa Vale o te tau laa ese te isi. Matūlanga nā i le te minei. Eo pei o lea la mata o te tala noa i le lumanai. I fuafuanga mamau matatu i le te minei o ana nafi. Esa oile upu o le pese. Yesterday was dead and gone. Pia tele fo i mau leitio ma le ngata o Samoa, New Zealand au se talia. O lo lato longo pui ali ia lo tato watunu u. Ia ala i tala o whamasinonga pa mea o lo vesi ai. O tato pokalame, e tau ese lana ma ai. E tau ese iei le teimi e pe e tau wheu ai le whaalongo ia mata totoa i mea o lotura i mai le teimi nei e pi manei e se ianga i mai a tātou sui whai foi o te whesili i lo tātou sui le rasoni peo i niau whesili fo te toeanga i whamasinonga e tari tonu tātou porkarame o umanafi o le mea e tātou te tilo iai, ia toe su i le ula lea. Ia toe maua se whaaro whaninga i lo tātou atunu. O me sili o na tāua, le ua maua. Lea ua maua le au o le paipa.
lea ua maua le mea sa fina wina. Paua lea. O le le mea na fina wina. Ua vaai atu o le a mangoto le sa o lo tātou atu nuu. Au oita fio lae. A o nei ina toe tula i mai. Ai tātou te le mawhai ono tātou toe tu sia le lima. Ia i lātou sa ta pena mai le ala i le whasu tau sanga. Tele mea o ngā sa o lātou whaia. Tele mea le lei peitai. Io e mawhaia ono tātou whape ua whaauso soina i le tele o le taimi. Ua mafuai ona sasi le whaatau. Ai ia le sasi. Lea ua tātou tau le mea sa o tātou manatu iai. Ua lea o tātou wawaai. Tātou te turi matai lava le wha moe moe. Nā tātou manatu lava i awane i ngoto le waa o Samoa. Nā lai ono tātou whina wina. Tātou i whafo mai i Samoa o i lātou i tono o Samoa. Tasi ane manatu na vai ai. Ta fio lai. Ai toi tūla i mai le vaenga lea. Io le hero pipi o na popole ai lea. O na fefe ai leo le taofi, a wane, sa moa le ua tau lau o le wha moe moe, wha ngalo la ia o na nafi. A ua e pia na ufai atu, o a ia mana u porkarami o le Fasa le Vale ai Taunuu, o te le turi a puina le tangata. Tātou te le turi a puina le tangata. Ma nei ai o si mea leo a mai e le fo isa whaima, sui tai o le tātou, vaenga whao whai. E matua maua lunga lava. Io e maringelo i matapea e mawhau whaua. A whapeo o se tangata e te alofa. Ona e langona leo tala ne whai atu. Halu lo taimi. Halu o tupe. Halu mea lo ainga. Aranga i tele i to inga tangata whapea. Io e alana nau i mo meo tofi. Fia ni mele, seranga e tau e whape nāru tangata. E ana na whina woti le isi tangata. Ia tūla i mai o IF, io e. It's a front liner. Tangata e mua i luma. Ai, o le whale a onga le leo a mai mo tātou Samoa. Io e, na whina wina lava. Mo le Manuia lau tele o le atu, a vai deu whaase tuanga. E pi o nai vaenga ia. Io e pi tau whapena ai le va ai e tatu por kaname. Manatu la ule tue tele sa utara noi meo whamasinonga. Le o tāua. Te o fofo i pēa whape tele o manino. Tala noa mai le tio New Zealand, tala noa mai Samoa, tala noa mai Australia. Ia o whea la le mea o le a elef. Ai o le atatu ta pena. E a mata tu le temi nei, e a ngai i le lumanai. O ina e a ngai e le tatu tā penanga. So ia tatu te toi tepa, io e, o leo ua mautu. Leo au mai le tali moni mo i tatu uma. Leo ua ta oto le mea sa, io e nau iai, ina ia mawhai o na, au mai se tali le lei, moro tatu atunu. E le whaingo fia la ta penanga mena e whapeta la tatu por kalami a o toi mauina tatu te mira so nafi walu a o tura i mai o le vaenga faurea Samoa e matua le whaingo fia e matua whaingata lava la me toi mau o tatu te mira nafi whamangalo le so nafi whamangalo ia i la tau sa fina wina Manuia ia i lātou sa whairanga luenga whinau i le alofa ma le whamaoni i le atunu. Tala la ia n tātou whaanungolongo i nei. O le asau whaafunga i tala i nau mai. O atangi ai le mea tau le alofa moni i a Samoa. O atangi ai le mea o le fia umia o le marusianga ma le paua pei o na vevese ni le tātou. Sato pese. Ia o na foto. O le taimi nei. O le taimi ua te tau na ioe. O le toi te lisi. O le taimi o te tau toi su i le ula tātou. O le tele o tā leni e tu whatasia. Ioe. O le mālosi fu na ma le manu māloa iai o tātou Samoa. I le vāwhia ngai mātunu o le lalurangi. Sumela whawhanga.
Kau koi le kua. E kui folo kingo le palpala. Ke le fa mangalo e. Kau ke ka ila kuku ko wai ko fia ko pula I famua. Fafo. Se ila foa ia le feitanga inu ule aina. Asino manga otsa ele ofanua masuafa aepe aisea ea ua na una uai ile pule uso esili le alofa Nailo le fawalunga I oa matupe Se ila foa ia le feitanga inu ule aina Ualoa tausanga olo oe Fasa ile
Ya. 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 Samoa Taunuu le ua. Pa marua tatu atu. Le isi tatu ai ti terminei. Ya, le si. Tau. Samoa utoi li lo atu ia wa lauli. Talofa ia. Malor se fo Tuilaepa se maya se 5 minutos se iseki akuka. Ia, wale late. Ia, okay. Tai. Ia, na Samoa ua si tau tapena mai ia yo eu si me pela o papo. Ya. Menatu Samoa le ua tatu mafuta marinei matatu malo sa fatatali. Ya, o le Susuga le Laaulialemalietoa le toe tau failoina. Le tamali o le tatu Taunuu o le sa finawina. Le o tatu tau lau o fa moe moe. Ya ele toe telefoni tatu tala. Yoi. Patuia nei avanoa I lausunga le Laaulialemalietoa. Lau fionga le faipule o le minsta fa orioli ftoa manei atua matutala mai le Taunuu ia mamau ai nisi o vaenga nga ia tatu fesili nei fiafi. Patuia nei avanoa lausunga le Laaulialemalietoa ia si
Patala mai le tatou atunu le nei vainga le fiafi. Ia whaftai lau sunga Tuilaepa o le whonga foi o le tātou porkalame ia o sa foi mwhai ngā mau tūtaulangi ia o le ale o Yesu leo ai au te vea nei avano tāu o te o wholo whātu ma patalo whātu le whawhonganga ia marisila mai mō mai foi pasi o tātou o tunu le nei vai ngole aso ma lo le soifu manuia ma lo le langi mama ia ma lo le soifu lau le lei whaftai tele le tua wa mwhaino te maua o whaisi o mi tui Moni. Futa. Ele. Whaisi o mi wa anga i foi lava e taua wa mea tātou wha moe moe ia mai se le taua wa mea ina o le tūlanga umo o le whinaunga sa whai nei ia le tai lava sa moa malau tapo inga ia manatu e tū manua e le tūlongolongo na foi manatu au tau tila mai moa i le taunuunga o taunuu ia i le tātou taunwhainga o le tātou waa na whautele o le waa na whauwao whaupō ia e leo se whamoemoe na ititi se teimi na tātou tela noa ma soalau pule, ma fatu, ma fua ia au leo na itoe aso toe a tae au ia ona wha taunuu na le whamoemoe o leo wa taunuu ia i taunuunga a le nganga whaftai lava ia ia le li Mani lava. Mani. Te lei lava o e whai atu na o le vi ia lava o le atua. Mani. Ia le ali me uma wana whatau nuu mo le tātou whamoemoe. Ia o sa moe o na pulanga whalupe le ainga matama na mamainga le usonga tu mo mapule i tuau malataua ainga i le tai mo le vao fonti e nane fo le tapua inga o tātou uso le motu sae ia le utena kovana ma le kovana sidi o le malo fonga fetalai ma le presidente o le mota ia whainga malo e lua tainane sua ma le vaifanua fo i mai tulangi o le masala o mua ma le launi masaya lua ma le manua tele ma le whaleanga fu o le motu to lo le ula ma le lau nā motasi ia o paia nao Samoa i ona tūlanga whalupe vai ane le paia whaletala le lei i so se whatawhaitaulanga ma taitai o le kalesia sa o tātou tatalo whatasi mano manu mo le whamoemoe ia vi ia le atua ia vi le atua e whavavau e atua o lo whavai e le tātou atunu ana le ailo na alofa le nā ana le ailo na anga le lei ana le ailo na mana siri Mani. Pata te le tala no whapele so Whaftai. ia isa o whaftai ia toe le alo mani toa Ai, kasia. te lenga i le inga malosi Yeah. talo whai ia o lava sa lua tau la mua Kai. e mai se po i le tau mo whainga o tātou porkalame ma mea uma sa tātou whasoa ai ma whapula ma whamalmalama ia malafo mai foi lo lua au ma fola ma sue foina ma tātou kulupu mo tātou ainga uma o tātou paolo mangafa Kai. ia lewa tātou toia o seanga Yeah. toia o seanga tātou taunu ia lal tātou tala la whai fo i le viinga i le tua Whaftai. o mawhauwhunga manatu malangona ma mea uma na tātou tāpena na on tātou fuafua au le tua wana whatau nuu whamoemoe ia Paulo se upu la se si upu la mawhainto e whai atu tui Whaftai. o le vi o le tua i ia o le tua i mea uma Le lei. Whaftai la uli. O le langona siri lea ua tatu tau whai maua. O le mea taua la uli. O le aule toe tala noa lava i tuanai. La aule toe anga i whamasinonga ma mea ua uma. A lea ua e au maia. E se lau au le lei uso. I le toe uma lau au le lei. Au mana tola atatala no whauso. Io e ina ia mawhai o na manino ia le whaafonga anga re tatou atunu. Ua whaafonga le atunu tele o tāpenanga ia matala ave mai i winga i whaamasinonga. Io e o te taritonu fo ia to e nā male laina. Au manatu e tate se e te isi e se a male vaenga lea. Ai o lau fesili whaamole mole lauli. O lea ua maua mai a mātou tala. E tōlo pūlou ia te o tele se ruatu. Ai o te o fesili atua mai le a matanga o le whaamoe le nei le sa ilinga o le tatu wang whaupwhailea ua tūlai mai matau lau o le whaamoe.
E moni le langona na e ta pena e te ta pena mo se fa mo e fai o e mata ita i o le vaenga si o mate mine. O lea se mafuanga se fa naunga ia te o e lauli io e pe mo momo ale loto pe a fa rungu atu I lo fina wina mai le amatanga le lava o tau lau o fa moe ale wa mai tala wa fa se tu ngalu se mai se fina ngalu le vaenga le la uli fa mole ia fa tai Tuilaepa ai mai se fo ile fa fonga Samoa mana tu fo na u to wala I fo I fa nunga le leon nita e ia o tu fo le sao le wa mo so ia o sa no anga Tuilaepa ia e sila fia le tua me umai lo loto mani na ba mai lava le amatanga ina o foto fa mo nei e le ita penal fa mo nei ona moa Tuilaepa Faftai. O te le ita pena ina le fa mo nei ona se meta wa. Faftai. O langona e te Taunuu tula ina wa sawa ina u ma ua ova ai wa leto e malu le palemene ma ua ova ai wa leto e malu Samoa wa te Taunuu tula I te pena le melea. Al ta penanga Tuilaepa ma fa fonga le tunu na o ta pena mo le tunu atoa. Faftai. Ioi, no ta pena e rei fa pena ana na fai me nei o so na e te fia tai po te fia a pe fo so na o te saila I malo o te na saili se tofi o te na saili ni mamalu o te na saili nisi tulanga va pena sila fia le tua loto atoa mo le tunu ia na sila fia foi fia mai sa fa pito elai se sia me tana ave ia fa lalo Faftai. ia no se fa tuanga lu foi no tulanga sa tata ia il pati mo le valu masina ia fia mai le fia sa fa pito tulai mo fa mo ia o tawa veina le tulanga ole o suite tai I tulanga fa ona tulanga pe ona iai ia wo mai foi nei temi fi na ngana fa ia na te sila fia o le fionga ia tuala I se tasi fo tamali o te le tau wha matalaina. Mali la. Ia ai o fufuanga lava le tua. Wa toi a mai ale no foa le nei o sale aula no o wese I malparmendi. Mali. E no foa lea. E no foa lava le nei o sale aula le no o wese. No foa tonu na le o sa we wharifa I unga no foa inga le nei. Ia ele na tia e sa no foi lai tu le vai ma ofa ia me ia tuala ma me fa penae o le ale tulanga alu atu yo fa penana fai fufuanga o tulanga tofi malira ia o manatu awia o le ale mea e file mu vai ma maua malo o le mele na e fai o le osir taulanga e fai pela ngā luenga o le fufua ia ma fai le tulanga e te tau na tawhenga iai o le tulanga la wa iai le teimile nei ia ua manatu wai le tulanga la vai o le tofinga o le sui palemia na tasi uma iai le pati ia tea ia ua manatu e te tau na whai le wha ea I tangata ua sawe e wha atoa ele nu mele e wha atua le malo mali faftai ua manatu e foi e ave iai le tulanga ono le wha aloalo ma le mawalunga foi le tulanga o leu sa wai o le tulanga la vai e le sui taitai o le vaenga wha ufai ia o leo te tau aveina le tulanga le na a o lava tulanga I te tonu o le pati mo na tulanga masani vaenga wha ufai o lo taitai le fionga le sau whapito ai o sui taitai ai a o lo I tulanga wha le malo I le palemia malan kapeneta ia o na sui lole o le fionga ia tuala le sui palemia I tonu lava le kapeneta e ai ua manatu Tuilaepa e pe o me foi esa tele ia mama fai fi naunga ia male tua ia taita ia male falu maluma ia taita era na alu la audio fai nei mea le fi su eso no mamalu o sona tof mana mea ia ale usila mai mosa mo ile so ia o lo lava na loto atoa e le o le tulanga na o uio te langono le meta oto el fi le mu ia male manuia male o singa ta ulanga mo le tunu o le mele na o te ale fai e ma leu sila mai mo yel tatu tunu o fa malulu for pati
marulu po tatu ainga atoa wai se lau pasene lo latu langolangoina o le tangata lava e bea ma sui taitai o sui pale mia fole na ia au manatu e tauna ave leisi whaalau le vaenga le whaalalu na mai tula ia ile whionga e atuala e a bea ia ma sui pale mia le malo ia e utau a veina peltulanga le sui taitai wha popol vang whai kai malo ua tu lai mai tatu a inga leo tatu tau le tumu maunga i le mea sa fina wina mai fitu le valu masina e leo se tai umi au le lava wa e manatu a lauli o mea uma ia ma le malosi o le mafaufau sa ta pena mai e tatu vaenga mai le fitu masina e te sila fia na iai le anganga o le atua le tapenanga lea ia Tuilaepa e mulinga mea na fuafua i mea na whaatino e le atua mo tātou. Paftai. O laule mau. E mulinga ma feo lolo mea na tāpena i mea na whaatino i le alofa o le atua. Paftai. A e sila le lei i le amata mainga le lesta laina o le tau whaatulangana sa ili tangata asa i whai ngā pālota, asa ma le taimi nei whinonga i whamsinonga, oka, ana le aile alofa o le atua, tui, e le Taunuu nei mea uma, ma o i leo te teritonu e, o lota oto e le whinangalo o le atua, le fufuanga, ana le ai le whinangalo o le atua, ana le whinangalo o le atua, e mele nei, e le tupu, lopsa o na, au i lewa momoli mai le alofa o le atua. O le whaatino e whaataunu ina o le mta upu nei. Mai e matau tia e whetaui uma whaanifo o mea na fofua. E whetaui uma le whaawinga ina ma le whaaupunga o isi taimi o te tuanofo ma lo maofa tele. Ia nā le pauale o le upu vi ia le atua. Vi ia le atua e me uwhaatino. O le lango tangata o le tatalo le au whainga aluenga. O le tua lalo, le fesosoani. E mau ina le na mawele malosi. O ai ese tangata e mawoso na malosi, o le ese asisi na mai. I le tau alumanga le mena whaine. E lese me whaingofi. O upu matala o lo mawhau, le upu maletala e tau whaiatu. O langona o manatu o mawhatianga, o tia ma mea uma. O upu lafo, ia o le fesanga inga. O le malosi, o le taimi. Ia mafuafuanga uma. Io e. Ia le lava lau tātou Taunuu mai le Taunuu ia, o le awha tau tātou le so. O le aso fina ngaro laudi. O le lava tātou ta pena. E ono to e oso se mea i le vai sua lea, o le aso fina ngaro. E iei se isi te i meane ufa lava se isi mea. Tui, o le maia muri ale na mamotu la spalaile. Te pau ale o le maia muri le na tau. Ne lei, ne la o se e le wao tatu. Ai lese tamai maia voi o le matua o ngā mai. Ai sila iai, o le maia muri le na mamulu ne le whaamsinonga. Whaafitai. Ia e peo lau tala Tuilaepa. A fai o lena fai e le atua le mau venga e fia le savalinga. O le ala le meo le apopole ai e saunia e le atua isi venga te tele. Wai, e te tele mei e fai tue fatu le mai. Moni. E fitu sulmon tupu tangi le fasanga mai a maton whampinonga. Ea, na tau o mai leo le la foi tu le vai fai mai. Ia, apa tato soala o pule ai ave umai tua nei whamsinonga. Ia o whai atu vai. Tātou tatalo o tau tatalo mātou o laltali e man mena e whai. Ia e mail tali o tātou tatalo na po, le ai. Tātou wosa iri la mi o tonu whamsinong. Ia le tali na tātou ainga lewa iai. Uso. Ia lewa umalta mi sanga mua la whatu, malo la sanga fua. Ia ona toi o foi la ia toi o whamsinonga. E wā iri umatangi nei o toi whaoso mai fo i toi whaleanga whamoi moi. Ma lo lava le tal tonunga Tuilaepa. Whaafetai. Wa umana tātou o mai
Ia, I whainga. I le whainga tā ma pua ngā o le ala. Ia. O le ao whaaniu tū, na leo ai tātou le pōngi sā, ma le taimi umana sā wavat. Whaatai. Ia le la tātou kolosi le sami ula. O la le si mea siri nā lo le mau wāwenga e tele na whai. O isi whawhita auli uma i e whetu leni muri mai, wo o tali tonu wa tā pena tātou ainga whātua tua i le luas fulu ma le ono. Luas fulu ono, luas fulu lima. Whaatai. Ia wa siri i whainu mela, ma o le lava e mai le whiau. Tofo, ina le whātua tua le fast. Ia potu, auto whātua. Uso, pena whai atu la ta uso i, wo vai atu, esela wa e fia. Io e wa esela tiro atu mai temi uma ta te tala noa ai. Wo vai atu pe wa relieve, wa fia, o na nganga whaafetai le na ili atu. Pe o tatala noanga le aso nei uso, ta uso pea e mawhanwhanai a tatala. O te le toe fesili atu i ate oini mea o whaamasinonga, ma mea ua tuana. Ano sili, o le asau sila i le tamafu, o le sa te lelo na sao i le atunu. O le asau wa ai i lona tula i mai, ua ese, o te tatonu e tele ita i ai, ua e maua le loto whaamangalo. Tia mai sau tala le vaenga lea whaamole i lau. Ia, whaafitai tui, a whaisa e maua mai a u tala muri ana nafi. Ia. Ta avela whaafitai whaapitoa i le sunga i a Tuilaepa sai lele, li le ngoi. O le foi sa tu le foi. Ma liena. O le vaingo sa moa. Mai o au o te alu al tunga maumalo whaaloalo. I le sa vea mpare mi o le tatou malo. Ma liena va. Ea ngā o le whaatonunga na whaatonua iau. E lo tamaa. I o ualo e tautua le malo ma i o titiro tata mātua. O le mea lava ua tupu le mawā, e sila fia le atua le mawā le men tupu, na lai na mawā ko mawā. Sila fia le atua le mena tupu. Mai o te le i tu lai ngu fo, na o wha lalo, ma o wha to ese isa mawā. Ai wa over ai, wa leto e amana ia le toi ina sia o tua lalo. Wana leto e amana ia sa o tautua. Wana leto e amana ia lo tangata. E a ngai mai loa, e whai mai le mea ina ia o whano ai. O lo pusa o nasa moa. Mai o te le i tū lai fo i le mea nei whape whai so whatau matatau. Ma so whatau le ai. O tū lai lava ina wo ai. O te alofa i le atunu o le mea tū lai mai. O le ala o Taunuu ma le teimini nei. Ia o upu fo na whaftai tele i lau fionga, lau sunga, Tuilaepa sai lele mo tautua ina o le atunu. E sila fia e le atua me uma. E sila fia e le atua lau maatongi mo lo wafu malingi. Ma e le aise i oto le afu e malingi fua. E aise me tasi. E wha alo alongia mai alo ia. O afo ini wha le tonu ma mea umo le wafa whenga i sila fia fo e le atua. O te le wha masino. O te anga i tau le pua malafo. Pe vava ai masei me tulanga fa pena e le ai. O lo sila fia e le atua le tangata malana na fai. Lava tu lai malo tangi le atua. Fa sino fo lau mai lau tang whenga i upwhai o malo. Ai ona wau vai. Sia matou a inga o le pui ai atau tangata. Wa mata no atu tangata fau i te tonu la tau te lei loa le anol pati. O atu lo te tonu fai le winga le whaaleanga. Ma fai u. E le lafo ai mea ina ia motu sia ele mawa. Ia le no a yo o onga. No o a yo o onga ngata yo o onga. Ia lala utala la fai atu. Lo tula inu ese. Ae usau se i fau se va a fau. E sa ili ai se mapusanga mo le atunu. Ia tu langa la vai le va fa fenga iai. Sila fia le lalo langi atoa, ma Samoa atoa le tautua, al sunga ia Tuilaepa mo Samoa. O afo ni ona wha le tonu ma mea umana tutupu, la lafo pe le tua, pule le tua, o le mena le tua. Ioi, o wha lalo fo le taimino o wha ma vai ai ma le pāle mene, i mea uma, afo isi tautua wha lea ua una whai, ma ngalo se. O te talo fo i maua pelo na soifua.
lona langi mama lona soifua lau le ele umai singa luenga le ele tunu e nga iai a wa ula vai ma lau tau tinonga tu langa atu oi wasiri po wasiri tatou le fast le temi nei e fa penali si bang fa fai e fai po ele tu le fai unga le lumana yo a fai o tatou nei ya au nisi tai au ia matulanga lava fa pena tatou te fa solo ai le fa solongo le tau venga nga luenga ai pe o tulanga na ele fa titia le nga ngol fa ftai mal fa malo ia ono le tau tua aftoto le sunga ya Tuilaepa mosio tatou tunu wa foi ni tulanga yona vai vainga me umo lewa tatou loa ia la ngona lo nga lo to fa mangalo malo nga foi ele ya se si ato to ia tofu mata to mo vai vainga e paua leo le meo talo ia tatou mau le ngango le fe malama ia mana nofo fe alfani faftai tele uso per lo sunga lauli pe e fa pe na so una le aso ni tata noanga la ule to yanga ia ai la tanga ile lumana o le asa sila la auli le fa ta otonga o tatou ainga fa fai malana ana vatau io e faingo tonu ele faingo fiele ala le la savalia i tatou e fa pene fo ile mata itu o le a sila mai le lalolangi pe fa pe I ono tatou fa tinoina ia le tatou savalinga le lumanai o te tonu o tatanoanga tati tarano le lumanai au tati to tarano na nafi e le mawai se me taua te ibanga na fo I ua tu tarano manisi ia ai ta ua lava taranoanga le afia filinei ala uli pe no fai atu o te tauso ia te oe ma fanfanai tatala ia se va ai tatu ainga I le maunga o lo tula I mai I le tatu ana vatau wa umana vatu o tatu te wha moe lava I le atua e whaingofi me uma tui mantua le sa matou tonu malava lua sutau sanga o tonu Marie o le fo e malama malava mele wa il tatou malo pau al fatulanga na fou de la fatulanga nei o le fua le lei Marie fa so lufi me le lei ma me te tauna ave I fa mua e le faingofi le ngaluenga ai pau le conservative budget I tulanga o me ave I fa mua ma ia fai sao ma fai unga tala whenga I mo le taimi tala whenga o Laaulialemalietoa o umana iai umana whatulanga tula whono ma mea ume whatontonu fo lau wai le tunu o pau a leo le mea tapasa o le tō whawhetalai ma le tō whawhetutunai e ma le tō whasa ili iai le whamumua I le mea te taun whamumua o Laaulialemalietoa o le tata ua nawa tau le na tapena tui o se anava tau ua matuata pena lele ma o te tali tonu I le ufale o le tatou ainga I le asongfua o inae a matai o na fata Vale polo kalame uma ufai ai se matou taunu I te tonu ma vai ili po feo tatitia ai tulanga uma I temi nei tatou loa ma tatou sila o fea o iai sa moa I temi nei I tonu o le tamau ainga ia ona fatulanga lola ia I tatou fufuanga ia umana fatatia tele tatou fufuanga wa umana soala pule tele tatou fufuanga wa umana mana na e fatino al temi nei e sei longa e o atu mai te tonu le ainga ia ona I lola ia o le me tonu le tatou te o inala ia mata I lona fufua tutuna I le whapea la o atu loa ia matua faini swinga te tele e te tau na mate tu le lei mai o le lei step by step for better ia uane ia se me tasi o tau mate pe o fo I e masar salo io e na foi va ai le tulanga le au va le wa mai e le tunu e le se tamai au va wai to tonu mai I le ata mai ma le poto sala lau ma le tamau ainga o le fo ai le tua I le ata mai ma le poto wai to tonu I le to fa ma le fa tanga I tupu ma puno o le tunu tamali in fai lau wai to tonu foi le mana o le au fainga lenga le tua ia o of so sani fai launga
Malato uma. Wai tu tonu fo i le malo si anga atoa ini. To fafa lele tu mua pule mainga. Wai tu tonu fo i le malo si anga le pule mamarua li in fai pule. Ia mai se le tu vai o le malo si renu. E wala te si le fia le i tanga te tonu surona tau sang. E to tera au te tonu surona i e tato. Ia o lo wa matua lava ta pena le lei di fa moi. Ina ia tofu tangata malana matafa i fatino. Ai pe le nganga na malo ele toi umilita tanoanga ona fai lo fatu la uli o le hartu langa o le la sau tu sila a matanga o le tatu no fo inga i le wafu fo i le i vaiusu ia e pe ono fai atu tui o le tele i o tala fele lei na matau mani ai pe lava no fai atu o le fa mua o fea a ver fa mua o ia in tatou tupe. O atu langa te tauna ave ia le me faa mua iai le ati nae ina ia ati nae fatasi le atunu. Fato a maua le tonu le melna ia pe a matou tonu e soala o pule o mai le tu langa o ati nae te tauna faa mua. Ma ati nae faa wawina pea. Haftai, laulia iele tala lewo o faita o tu iai au mai o le mai intia. O le vaai a tangata ia, o sa moa si tama ia tunu ulava. Se tama i o lana population na le lua se lau afe. O le whaitau au whai o na maila whaata whawha, e le tama ia tunu. A leo fōringa mai o le a whaatau, pei e whaatau matatau, whaatau tee, ia ma le malo tele o saina. E peila o le whai tatu sa moa masi atunu ua whai mawhale a onga i le Pasifika, ma le lalolangi atoa. Ona ua mawhai, ona ta pena ina, ele tatu vaenga ma tatu ainga wha whai. Se vaenga e tūla i mai, e lātou te whaatau te e i atunu te tele, i ua lewa ai le o loa ma le tamao ainga. Ai pe ua wa ai a lofa i le atunu umana me tō tino. Se i mea soufina ngalo le vaenga le ala uli whamunmoi. Ia e whapena se langona, natu la naua sao noa tātou taitai sa whapito. I le tūlanga lea, o le mea lava le nei o le tātou matai tū. Awa iai isi atunu o le Pasifika, o e whai atina e te tele whape, a e lenga whatu maina. E na tu tole o la tau na mai atupe, tau ave. E o tūlanga la nā tātou tele fia o iai. Awa ni tātou mana na o vave i le ia. Ia, e nau leo penga, e tau tātou matai tū. E sau ale aso malona tau pulenga malona atinae malona ai. Ia e te tato matai tu i le mea o loo ngafa tau li maina le teimi nei. Io e. A wha apeo e se mana o mianga te. E tato lo leo tau na whau. A wha apeo se me o whai a wha alafi mai tua se si whai ngā tato te leo lo atu. Io i nā tau tato su e reima wā ai. I tūlanga ina i pui alanga e lela i titir ngā luenga lea. E au le piliona. Ia, o ai la Tuilaepa tōngia le melea. Tōngi ele atunu umatupulanga ele i whana nau mai. Ia, e tate musu e whaise mea e pasi tamaiti. Pe e pasi tamaiti malato whanau. E te tau tatou whamauti noa. E tātou te whai atina e mawhai o na taa vili, ma to tongi atina. E pefa pese langona. Al tūlanga la vai e le wafu ma mea ia, o te langona e le o taimi nei. E mata i pea le anga inga o le ungu manai. E pei fo le altu ina mea, fo le tātou te mawhau wai. E whai le awara lau papa e le atu i tū mua tau i salafai. E pei o tu ina atina e whapena e tutusa ma le atina e lea. Ia le to si aso uma e whaono naru le vai sa vai msau. O lona winga e mana o mi atu le wala lau papa na e ro le wafu lea. E atu whatu langa na sa. Ia o atina e te tele te tau o na tātou ma whau lo loto iai. Ma lo lava. O te whawhetai le tō whātatala la uli. Lai titi e tala vou le soifua. Pe a fua le tai o le malo i le teminei. E mau e la... O le ravele o nā mane la ina le louanga waa i le no foa.
i le nofoa o le tātou, ia po le pule o le palemene, po le pule o le fale, le maota o le tātou atunuu. A le lava ua au mai filinga. Ia pi o le u Manuia ina se uso mai lo mātou tu malo. A le lava e lo umai le atunuu lo wanga vaa i le nofoa. Se i me sau whamatalanga i le filinga ua pi o lea ua lea mai le ea, le tofia o le sunga le pali i whai ma fonga o le tātou mota. Man whaloalo? Ia, wau manatu e le o nge tangata sa moa. Ma lie lava, whaaftai. Io, i le nganga lava ina, ia, wau manatu ono le pale mene lea. Leu tato iai, o le pale mene ua wawala lata tele ia numela. Ia, mai e mawhai ona iai lava le nganga e mawhai ona fsoswani mo le fionga ia pari tele. E tua lalo mwhautua whaatontonu folawina. Whaaftai. A le ato ango na ngā ruenga, o le lalo pala, e pele i ka peneta pale mene. O ina leo te tonu e te tauna o ngā lue ai, a wale atina ino le tunu. A wao tātou upu uma matala ia na whai le tātou roadshow. Ia, mani. E whaatino e ka peneta marpale mia, ia marpale mene. Mani. Ia o lona winga e o te manatu e taupena o lata i le taitai. Mani era. I le tūtanga e whaatino ai ngā ruenga uma maawele tu alalo e male soswani i le mea tala whene iai. Ia e o manatu fo, ia e le nama se laina e le tau whapuru fo i e fionga ia palitele. O le sunga i li luria, o le taimire nei ul whataua tu la fondo. O isa sila fo iai ia, na whai fo i whetawinga le mota fono, ia ona lava o tu la fondo. Ia o te manatu la le to mai o le fionga pari, ia le te tupu wale nei meo tua i ole, o le no fo o le pari mene, ini tūlanga tō tau whisiringi e le whamasinoma. Ia o le aso solo alava mea uma i lunga o le, tau pulenga o le, a wala whale tū la fono i mea fo isa tātou nauna wai. I le tūlanga ina ia aua nei manonu, le tūlanga lava le nei o le rule of law, mo le tātou atunu. Ia tau alana a matātou le pare mene le whataua. Ia au manatu e siri lo tawali le mea pito, e siri na manao mia aile ngā luenga. Ia lalo le pala vane le, ka fonga mai le atunu, o inalo i aile le ngā luenga leo leo e ngā lue whatasi matangata. Ina ia mau kinionga wale tina ina le lei o le tātou atunu. Whaftai uso o tatonu rau atanga i mai si ui o le tā o nai whai alo whatu i o taimi. Pau ala le mea na o nau wai tate tala noa. Leanga o mori mauina e sa moa i so se tafa. O le tāpenanga leana e a matamaia. E tele i o le tāpenanga le la utilo tilo. Ua umana tāpena e le atua me uma. Ua o fo ila ina whai le mafutanga le tatu ainga po o le tō laua pinga. E ma eu lava. Ua umana tāpena le maota o Samoa. E le ito e sa ili i le tatu vanga i se mea e tau sa ili se mea e whai le tō laua pinga. Pei o i lea o tele i mana o i tatito i tala noa i nisi mea, mea o whaamisinonga ma nisi mea. A o le mea wha le atua, i le nganga o le atua na tapena i mea ia. Pei o i nā e nau wai le loto la auli. O mata tutu i maritotoa. O fia o fufonga. Io e tala noa fia o sa o loto lau tala noa. O mea wha le atua mea ia. O le tā vaenga muli leo le tā tala noanga. A o le ipa i se isi lava mea le tala la ofesili fa bon mole la uli. Lenga o mea silia o na taua. O fea lava mea nga i ai se i loa ma se ma losi ma se poto le tangata. E le ma fai a o na pe au tatu le fesili i le mua ma o tatu fesili ai. Ma i sau tau tinonga i lo lua va fea ngai ma le nganga o le atua ua ma fai mai mea ia. Ia, whaaftai tui. Ia e pei lava na e sila ma e mori mau mai i le savalinga. E ma eu mea uma. O mea na tutupu i lau savalinga i te tonu le palemene i fafo ma te tonu o le tāpenanga fo ina tāpena ai i fafo atu i ati na e na utau mawhaia i a te au masio wainga. Ia ma le fatu mainga o mea uma
o le taimine nei o le ua e sauno tonu al Taunuu le ua e sauno iai o le whainga malanga ma le tapenanga na saunia e le atua Haftai. i o lele fwoi nao lau sila mai malo mai mo mai i o lale si mea e sili le oli o lo loto ina ua owi loa o le mea le neina tapena e le atua le wha moe moe ua mai tau lava i mea uma na mata mai lava le tapena o lo tangata o te le ifana mai ua o leo te tonu le manava o lo tina na sihiva ono ia e urufale si o tamai le na sihiva ono wha ia o le sa o te tonu le tapenanga o pai o malo e o meritepi o te tau o ta ia ma tatu ia i uma le tau whai o o le tapenanga le na ia o te tau fwoi wha au ngā le tua mata tina e uma e pai lava e tau tua ile ia o le ingoa fo le maota o Samoa ia o tari tonu wai le alofa o le atua ma le whasino manga me uma ia u atini i elfa moe mo patu tua i le atua Samoa o tasi ia ma le Taunuu ma le funga malanga i na luta le malanga ma a whatia le malanga le atunu le ia a o isi le fia o tulafono o tatou pisa o le kalesia o tatou pisa le tēnā inga o le wāwha whenā iei o mawhioanga o tātou menes. Kena mana tuai lai, ia. Aingo ia e nao lea tua tātou te whātua tua. E tātou toi mawara o le ia male opu lava le nei mo tasi. O la sau sikila Tuilaepa i le fusinga o le atu whātua tātou whātua. Le atu nu whātua. Whātua tua i le atu Samoa tasi. E tātou te toi o mai whātasi e toi whātou patu, ma fua ei le mea ua umana whai e mātua. Tātou whātou tono fo laule mo le nomana. Ia o lau lava mau, o lau titilo le ale fwoi nao le, o le sao loto. E peise a venga fwoi le atu le epa ua matala atu. O ta ranganga mo le pawhetai le tua o Taunuu. O Taunuu o se wha moe ngā tatalo i le atua pe tua mania. E wala tatalo la whai, pēna o atu le songo fuaele o whatau toina e manumalo tatalo. What a time! Pe ulavo a upu le tele o mawhatianga, time will come. E saunia e le atua le au waa al whamoe moe. E le ta penaina se mea wha le tonu mo le atua. E le ta penaina se mea wha ia vi ia la i o le vi ia le o lana whaasino ala ma lana whaasino manga Tuilaepa e tele e na tatalo e te tele ia whaalinga e mo moli mai e lau whai tatalo ia ta al whaalinga sili ana mo moli mai le lua aso taluai toi whaamanatu mai lava e le toa whine e le se tangata matua tele le teine lea tolu masina taluaina mai el feau momua, feau lona lua, feau lona tolu, o feau lona fa leo o Taunuu. Leo o Taunuu. O le fai unga, o le fai ngā whiwhiringa, o le manu mālo. O le fa tua le atua Samoa tasi e sa iri to tonu o le whare whamsino. E matautia, e umi le whamatalango nei feau, whala e au, whalkerisiano. O inano te tonu ai tui o le folaunga na tāpena e le atua. E pauale o lo wanganga ma lo wanganga whakatai o lo te tonunga e saunia e le atua le au wala mole kumana. O na wo te tonu fo i le whatomuanga i le alofa o le atua i le ingoa. Si le fo i atato wha ingoa ina i le ingoa sao. E au le atua. E au le atua. Wa sila fia le atua lo tato whatua tua i ate. E na mai lo leo lo na alofa lo na ngalei whatino ai. Ia ma le mea muri le nei watasi. Ia toi United le Taunuu. Wa sila o te ai pea ma loto whawhetai. Taimi lava e omi atuaila o live o le babeao i le afo le wha le babeao i nei. O le Taunuu atoa le mai mo mai.
Fai tau afi I tangata. tafa e fia o le lalo lalo. E la tau te fai lotu fatasi mai, matatalo fatasi mai. Mani. E matau tia le mea. Kai. E matau tia le mea tui. Kai. E matau tia. Tau tia le lof ho le atua. E hoi. Le ngangana e leisa siopu. E leisa siopu e whamatala i le loto. Whawe tai le tua. Whawe tai le tua. Wa tau whamai moi. Wha tua i le tua Samoa. Ei se si mea tātou te mau ai le manu malo. Kai. Pai ato e tile atunu. O a upu matala na la lafo. I teimi wa sola maso walu. O le teimi nei to e tua whatasi ai loto le atunu. Kai. Kai. Ina ia tātou mai to e fusi le whau malo. A le o Taunuu. O a whaafita auli, o a whaamashinonga, o a whinaunga, o a whe ese inga, o a upu lafo. Kai. Tātou whātua na ia mea o tea. Mani e lava. Tātou tauni le ala tanu le wai luma. E ngā lulu e whatasi. E tau tua Samoa. Aftai. E o le tala nā tui. Tala nā ele mwhaina. Tau fia le ngangol whaafitai. Le ngangol whamalo le tunu atoa. Whaafitai Samoa o lautou tatalo. Lautou whamanuia ma lautou walofa. Ua tau nuu ai tātou whamoe na whauau whaupo. Ua nao i mātou ni me whai ngā luenga. Ao le tātou taulanga o le ua osi ma si i whaatasi luma o le atua. Ina i manuia whai ngā malo Samoa. Taftai. Uso o oe ore toa. O ore toa. Ia le li. Ia le li. O na whaia o manatu. Ua tā ngai mai si ui ore tā. Moe ua whaia ro whatu. Ai watu lava noa. Sauto e tā lava mo re tātou atunu ai le i o le asonga fua. Le atunu ue au e whaafonga mai. E mo o mia lau tātalo whai pēa. E le i tau le waa o tātou, e le i o tātou le tini. E mo o mia lava e lauli, mafia me, ma le tātou ainga lau tau tātalo whai pēa. I auso ua umarita por kalamia nei aso. Watu lava noa. Toi au mai sau tala moro tātou atunu. Ia ona tātou mawai ele nei a fiafi whaafetai tele. Uso, peona whai atu tele selu atu o oe ore toa. Oe ore toa manu ua whaonga ina luso i fua ele atua. Ia, tauno ia. Ia, whaafetai tui. Ia pe lava ni tā whaola. Ni o tā whaoa le vi ingo le atua. Tā ua o tangata whatawaa. Tā ua o me whainga luenga. Whaafetai. Au lau lava le tua lalo Samoa. Ia tātou talitonu. I tātou maa le ua belo mo le tunu. Aua nei tātou masarsalo. Wai whaito toa le tua mo le tātou atunu. O le amatanga whau nei mo Samoa. Lau foi le te talo. O anga luenga na whai o tātou mātua. O anga luenga wa uma na whātino. O a foi ngā luenga sa lue ai le fionga le sunga ya Tuilaepa ma le tau whainga le whainga malo vi ia le tua i mea uma. Thank you. O tātou tiu te le taimine nei o le tātou tūra lai whātasi. Tātou ngā lue e ia whai nisi mea le lei e siri atu. Mō le atunu. Wa uma le taimi o tā whilinga. Ma taimi o whiwhuri tua inga. O le taimi nei, o le fusi o le whau o malo. O le anganga le nā, ma le tausinionga le nā, ma le whina ngalo po nā le tua. Osi o tātou atunu. O lau tatalo le nā Samoa. Ia tātou maua le anganga loto ngā tasi, ma le tasi le loto, tasi le fatu, tasi le anganga. Na ia Manuia Samoa. Pena fo le tātou tau whai tatalo i le li, ina ia ae ma le Manuia whai, tātou tau whai tatalo, ma tutu whatasi mo le tātou. Awai la ia seisi mea tātou ke mawai, ke manu malo. O le tātou ngā rurue whatasi. Io au mea uma, ma le tā upu, ma le tā tala, Tuilaepa msue fuina, e le ngalo. E tau tala aso. Tu maku e le tu longolongo e pala maa, e le pala foi tala. E tātou ngā luenga sa whawapa. O au le langona na. O a foi nisi tātou te whelongo nai pēa, whai lo mātou tiu te,
fai lo tau tiu te ina i manuia le tunu, mai o te le fai atu, tui o mea i o whatatia, na o le vi inga o le atua. Malie, Aua mo le tātou atunu. Ma o le fale o Samoa pe ono fai atu pea o le fale fautele. O le fale o le tō whā ma le whautautanga e fusi ai le whau o malo. E le so na fai atu o tasia e le fale e le ano fale, ia ma le fale ina ia manuia le atunu. Ia o sa upu muli na tui alofa mai le tua. Alofa mai le tua ia whalo loa pea ona au alofa i lunga o Samoa atoa. Nei o tātou maua pele anganga e fusi mea umai le alofa tunoa. Ia mai se le whamanuianga ia maua lautou soifua ma lolosi tino e nganga ma le mawhauwhau o ala tau tua i tau malele o lo whai mai pea le tātou atunu. A lautou tau tua le nā leo waea ne ai ma manuia ai le tātou ainga. Lautou maatongi na nā e le mwhaina ngalo. Ia la tātou whelongo nai pea o le tatalo alo whangia le atua le soifua o le tātou teitai. Ionga le skawhapito. Ia maualo na malusi. Mauala na tō whā e mai se lana sa ilinga sa ili manu ai mo le tua wale teitai no le malo. O le tala wha solo pito. Tala wha solo pito wa tūlai se tau sala mo mua. Tau ave. Ia se whai fo isi na swinga. Io e ale mawhai te talo fo i na ia mau pele. Toi fo Manuia le sunga ia Tuilaepa mo na whaiva. E mai se tau awa me no le fo tua le malu. Ia. Mato ngā lua whātasi tono le pāremene. Pau fo ele soi fo Manuia le loloa o lau whangaruanga pai a le tua. Ia, talo pea mo le tātou whawe. E mato ngā loloa te le atu tui. Manuia le nei astu na pia koe lau porkalame. Tausia ia vame ia vame tātou whenoi. Ia e le mo le patu e whai uma tātou trade show i nai lau. Ia lau whai pato apa. Mea lau petau lima. Ia, whaftai Samoa ia manatu lea ua au mai se toe tā i oe le tātou le uso ia pei ona ngalue mai Samoa. Toe tasia o le tūlanga Samoa, o le ua tapena le tātou Fasa Supporters Group i Amerika nei, o lea ua umana whai upu matala o le a ngai mai nei tai o le tātou atunuu, ia se i o tātou whaitala mo tātou whaafasa ngai, ia whaafetai tele la auli, pe ona whai atu e le selu atu o oe o le toa. O le toa, tā te le whaoa le anga le lei ma le whaasoa le tua. E leo se tala fo i tau ane ai pe te mita mitai. Ai pau o le tala ua mātou a watu, whaara i au. Mātou fia tele, ua mātou ioe, ua mita uma Samoa, a o lea mita mitanga, e nā o lea tua e, nā te sila fia le loto o le tangata. Mori atu langa ang whaatai tele, ia te oe ma le tsunga le taitai, ma le tātou ainga atoa. Manuia toenga o le tātou tōla wapinga, o te le lopo a whee u mai le tōla wapinga le tātou ainga, ia mo moli atu alo whaanga, o le tātou, o le whonga o le tai au fau, ma le tātou ainga i nei Amerika, i le lau te lenga o le tātou ainga i Samoa, e mo le taimi nei, e whaato wha, soifu atu, i lau sunga, Laaulialemalietoa, alo tele atu i le sao whapito, mana malu o le tātou ainga. Mato walo. Soifua ia. Soifua auto. Soifua. Fa soifua. Fa soifua. Ya, soifua. Fa soifua. Ya. Natu Samoa ua i oi. Toe moni atu langa whaftai tele i tātou atunuu. Ia e tu sa fo i o le taimi sa tātou mafutai le nei vaenga o le afiafi. Ia o maua se taimi. Ia e tala no ai fo i. Ia male sunga le Laaulialemalietoa le toe po se lilo, toe lilo fo i la lo, ia ngā luenga ma le whita i tunga, ia e sāwhia ngai ma le fo i au auna. Ia e tala fia, e le i tapena ina se mea mō sona lava tau le leia. E na tapena mō le lau te lenga e Manuia i le atunu atoa. E vi ia le atua ai le o le tangata. Ia Samoa, ia se tas tatu pese, se fai tatu pese le lou fetau le sau tatu Haiti, ia se tatu pese le moli atu ai, se i tau fai sina koma nei taimi, ia usimena fafo.
le tatu mai tatu ia tatu ai ia so le la a malia foi pe a sa tu fa fonga mai ni pese tala fengai ia ona o se li ele o se Samoa le manu ma tel foi tatu pese ia te tonu Samoa o ese la ngona le nei aso pio ona tam fai atu tele o tatu por kalame pio ona usawa le tatu ofisa nei ile aso nei ma lo ma fau ele to e mauina le taimi e to e tilo ai i mea o te a ile nava yaso i unga o wha masinonga o a uma mea sa tatu a le o tau lau o le wha moe pe ia le na tuli loa ai ia le tatu e ma eua le ngalue le Laaulialemalietoa a ua te le tala ua ave i sia foi tamali o le atunu le ngata o tala fai o tala tau faaleanga wane o le na fai e alu e tau fai sa ili me ia tau le ai ma a wane ia pe ona i vaenga i o tatu proklame ai o lea te le manatu tau te toe fo iai i le teimi o le tuanai le fu o fa mangalo o mea i te tau ono o tatu wawai ai o le o le malo i le fase fulu tau sanga ma le malo fou matamata to toa i mea ia so le e whaamatala mai a o e tala o tuspai fase fulu tau sanga sa iai le malo si anga o le mana o le pawa ele iai se isi atanga tau le whapea e suia i le vaenga fitu masi lea la uta tau mori mau lea ia se isi mea na o le atua e to tasi na mawhai ai o na tupu wavenga ia po le ale to inga whaamatala tatu te whaamatala e na le to tasi a ele o fia me ele o lauli ele a o le atua e to tasi tatu o tanga sala aia o le tatu te tilo ma le toa i le afuanga o mea ia e le mawhai a ono tatu whaia se mea i se tau matenga i se malosi o se tangata o sona i loa whaapitoa a lea lava ua whaamatala ia i tatu o le tele o te mi o te matamata to toa mai a mai ai le amatanga a tau afufua mai i si vaenga sia ma te tala noa e lungo le leitio e le iai se mea o tū lai mai e le iai se mea a wani Samoa e le ni fale a onga e nei mea mo tātou e le i au tari tonu e i tātou na o le atua e mawhai ai e le tangata o na whaatino ina mea ua tātou masani i upu e whaongaina ora o la wia fasino le tangata poto, o tangata tamai, o tangata malosi, tele tupe. Wane. Upu a le tatou watu nuu e ngau a le sila i le fai. Ngau le sila i le fai. Le lava o tūla i mai. Samoa le atu nuu. O te taritonu lava le tatou porkala me le aso nei na iai la fonga fo ia le taitai, le sa whai ma taitai. Ana nafi, no mata ia mu whaarungulungo ai. Ai te tui lo auto, ua tupu a lo ua lofa i toina. Ua toi tupu a lo ta lofa tu iai, E sea, leanga o tātou Samoa. E alu lunga le toto i se mete le fia. Se vanga nā re tangata. Ua le ai ma se meta ua se alofa o iai. O na sanga ita le va ai atua ua fa ioe. O tatu por kalamela e fa pena. E me foi na le ona ule fia tala noa. Ile tu me o le tu va ai tu nai ma tatu tu tala noa iai. Ua tatu te a ese marina o ngā sami. E pa wale o ngā sami le o tatu wanga iai. O le a whaofia tu le tātou wa ai whafo. O le a ofia tu le sami te le, male laro langi te le. O le ala le mea tau te wa ai e Samoa. O ani tā penanga.
Manuia le tala noa sunga le Laaulialemalietoa. Tātou mata tutoa, mau tātou tuu i le atua. Nā o le atua e mawhai ai ona whaataunu ina le anawatau. E le mawhai e se malosi o le tangata. A o le melen wha le tonu ai tātou mahalo mua. Ai sea, ua whaalango le tangata i lona malosi. Ua whaalango le tangata i lona lava i loa malona. Ai o le lava ua tāta mai i atau tau le lei. So o le mele po ai ale malosi e whai me sau temi nei e toe au leo a watu le tala le tātou porkalame. E mawhaia mea e tangata e whaamoe i le atua. O ni avesia, e whaamoe fo i le hita pipi am Tuilaepa i le atua. Whaamoe i le atua, e alala ona ese agendas matapenanga. Pauna o le mea mafuai, ono whai atu, ese. Pea, tau whai o i le atua, se langa o sa mo, o le atunu keusiano, o le atunu ue. Ai ese la agenda a le vaenga le lua, o le agenda a le vaenga whai le hita pipi, ua influence, bad influence i le mea le communism. I nā le se senga le nā, mai o le lava o te tala no atu, o le agenda le vaenga le fast, toi whaafo i Samoa i lona saolotonga na iai. Na tilo le mena e loa, whaafo i Samoa i lona saolotonga, mana mea tō tino, ai whai mai le agenda le si vaenga le tumenei. Na influence i le agenda asaina. O le ale agenda asaina. Lau te pū lea le lalolangi. Ale toinga agenda na le, aua te tō tā mai, oe lea te tō tā mai me tau. E le leo tatou malamalama. E le leo na wha malamalama ina i tātou. E a fuai, ona tupu pēr le manatu male langona i o tātou tangata. O mai tau te o pongi le mea mō le saolotonga o tātou atunu. Tātou te o pongi le mea mō le toe fo i o Samoa i ona whaavai, i ona, e le whapera tātou o e toe i ola i mai le amatanga o Samoa. Ai tātou te whaafetaia i lātou, nā fua mai ai Samoa, mai ai le day, from the day one. Na ai nā ai le tuu lea. E le mwhain tātou whaangaloina. Tātou te manatua, tātou te langona lo lātou sao, se ia o mai ia ina sau e lava se ia pa ia le taunu atu le tala le lei. A mata mai nā le si vai inga fau, sau ia le tala le se ia o mai leono suma lua tuto tasi le atunu. E tātou te whaitau ina sau o ila tau ma le tuanai. Pio i nā leanga i ai le tātou porkalame. Fasa fulu tau sanga o i le pawa, fitu masina na tapena ai, ia ma le lua se fulu tau sanga o le sunga i le Tuilaepa. Na tula, lua sumon tupu tau sanga, tula mai ai i le sao Samoa, as the Prime Minister. Tilo la i agenda si anu whai atu e nei. O le agenda asaina, o te le whai atu o le agenda ngā le hita pipi, o le agenda asaina, e fia pule, ma le agenda ale democracy, tue whaafoi le saolotonga i le ola o le tangata. Mea la i elua, e le ngata la o le fia pule o le agenda. Te vai, e le ngata ina pa i le vaenga wha upu whaifto a tapena na nafi. Ai pa mai a, pa i le taitina. Mea fou lava. E le ngata o le vaenga wha upu whaifto a tapena i le fitu walu masina. Ai pa lava pa le taitai sai to tonu le fase futo sanga. I le taitai tina. O le mea fou. I le ngata o le tina mua i le Pasifika. O le to tonu fo i o Samoa. E pe o le ai. Si tasta peselea. Ia ona i te foni lea. Mole ia ona tueanga ia tuela ia lele.
Pesi lena mori mana o mai stasi me ta io. minute e te aile tūlai fitu I le afiafi o le aso lua sumatasi. O le aso wharaile, o le ua ngai mātou le weekend. Ia, o na whaasolo tuela ia lea. O le aso sā, le aso sā ni, o le aso sā mātou, o le aso ngafua le na o lea o lo whapea e whaatautō I nai ia le pale mene fau, ia po le malo fau. O se tala e whaafiafia ina umai le tātou atunu, o te tala tonu foi. E pe no uta ua nisi por kalame talu ai, e whainga tā o na anga I uma se foi numera I se tu tasi e te taua o na iei lisi vaenga
e whaatautau. Ai pe e anga i lawar tātou por kalame ina ia o tātou loa. Masanya no whai o te lei loa le whina ngalo le atua. A o mea ia tūra i mai. Pe whaamatala mai ia i tātou. O lea pe whonga mai e ata mai i le mea ta o le whina ngalo o le atua. Eo e. Umana whai atu lea mea Manuia. Whai atu lea mea Manuia. Whai atu lea mea Manuia. Ia ai pe whapea mai fo i le si vaenga su e si siawa noe. Eo e. Ua uma la ma salonga, ua uma ia meo whamasinonga, uma mea whapena. Ai whoninga, i pe lawari nai whamatala mai ai tātou. Le mea ta ur whina ngalo o le atua. Pe o le fuilana mātala noa ma le sunga i le lauli nei aso. Pe ua melo tangiase li i fo ia o ta whapea toi mataita. Ona e pe ua lea lava o tātou tau whaitofu langona. Nei ia le atua. Io e. I le mea e pe a marolosi le soifua ma le ola whaatuatua tangata ia ma le whaamoemoe ma le whaalangolango i le atua e mauai io e mea le lei mō le tatu tālo sia le tatu whainga malofo tālo sia le whaatuatua o le atua Samoa o te tatu nufu ina whaapea fo i le amatanga o le HRPP peitai ia ua influence ia pia lu whapalangina o te loea o tau talawhiangai ina ua ngai mai pia le malorni o seina mana whaatosina ina ia mawhai no latou mauaina le Pacific elena o Samoa ina ia o latou mauaina le Pasifika atoa moa latou au penga o taua ia mo mea tauai waa feo e la tu vale le tau ma mea uma whapena e pei o le whaamoemoenga nā o le atunu isea e sa ili le malosi whaafita le lalolangi le nei le oa i nei mea o whaamai tātou te e te mine o le fui uma salomia mo le whaititia ma le toa whaititia o whainu mera o tangata soifua i le lalolangi nei ia le lava ua masalomia ia e o whainga o nei whaamai ia mawhesoa ina toa matatuta mai motu ia e tau te o atu pongi sai lava ri taawilinga tama matutua ia e matunu te leia ia ona halu atu lele o saina e sa saa atu lona tamau ainga tau te fiu tau te whi alo whai mea ia le CCP malana tau ma whainga i le Pasifika ia e male lalolangi atoa. Ai tā ua i o nei mea ia o te whasa atu ai. Tā ua i o le mea o le agenda a tunuu taitasi i o e male vaenga leo te whai atu i le ese senga o le communism ma le democracy. Ese lea, ese. Ele ese tātou na ngāruenga fua le atua. O le atua na whaia tangata o democracy, o le atua fui na whaia tangata ia e tau te ua o tangata komunisi. Same card. O le atua tusa le. Ai paule me ese tātou. Ese tātou mei o agendas. Paule na o te whasapea ma o whasapea le mena. Ia. A tonu e liliua ne ai se tangata se tō tasi pe tō lua ia e pepe se iange lua nei o mea umaia e a oa o ina ai tātou no whai atu aua te toi e alu pia e te whaitu au malau alu o le HRPP lea o le ai tau te tilo i le manuianga i wha manuianga e manuia i le atunu e tātou mata le vaila i whainga ia le atua le utu whai ua matua le ai ase ai o le atunuu i le meo o fale matango fie ma le si tia o meo le matango fie o le malai valele o le fau atu le awala lau papa i le awale tai vaisingano fai atu le meo uma ona fai ona fatino awanei tua li liu atangata aisea uai loe tangata e le o ia i ele fina ngalo o le atua. E le o mea fe i lafi e ta oto ele fina ngalo o le atua. Eita, se ranga upo le atunu o iei tua o patatua. Eo e iei mea i tua atu o mea nei pe a o ina
A o ina se e tia le vai tātou le fe I lafi o mea tūlai mai. Io ina e tauna tātou toi tiptira. A tasila le me tātou tau I loa I sa moa le meo le fina ngalo le atua. Ua ti ngā lava le mana nei o nei mau mea. Le tele o tupe o io e si tia le pensione le au matutua. Ua fia ma fia mea mana ia. Awa nei. Fuli ata ngata fuli a fuli. O le ale wingo le me whamatala mea. Pele sao e si vale I vaisua le. E fasa tua. Ai, me nau te le tui fitar noa I talau whamasinonga o umatu. Ai ana whaapea wa wifo te isi lalo le whaamaua lunga o le tangata. A tonu ina. Ai vai le alawa e umatu lea mea. Ai eliane lea mea. Umatu lea mea. Ai eliane lea mea. Umatu lea mea. Ai eliane fo lea mea. Ele foi lá ele mai o se fainga malo ulangia le fainga malo ni ele ilo vai le lima. Ile lima sumatas na ele lo si fa utana ye foi mai la ele ulangia ele ngata ina ulangia primary school se ulangia foi ele university o Samoa wa maulunga te isi le foi le level wa ye ai ulangia le primary school o ata ye fa matala mai ata tu mei e fa maulunga ai o fa fetai ai lota o matamata I Tuilaepa. Sole. O umalo taita e pe ua. O tālofa iai. O tālofa iai. Ai ana whaapea la se tangata e aro lofa tu iai tangata matoe. Ai se ingau I foi lalo. O se mesili le anu whainta. E tate toi alofa tu iai. Sole ai le ai se sausoro muri na le. Ngā le koutu mare mea wa ai tu ye. Ia male ia e feo lolo ala tanta ia le alofa. A o le tangata la e matua ita wha moina. Ia tingi e la te mea vai tu ua tangi mai. Ai ua matua le tu ia ia le. A tatu porkalame. E wha pena ia e winga o tatu porkalame. Po le ale masau o le ita e tau le langi. E o olo ina wa ia fo linga wha pena. Se ye me ta ule ngau alofa. Ye me ta ule ngau alofa. Ai si avatu fo ila le ngau alofa tali mai tātou I se meo sea. Si tau alui fo ye ilalo. Ia na, ole mea leo le ngau atu. Ai le ma whaina lui fo lalo e whai e whape ilunga. Ia na whape fea ni la on whai e tūlanga whapea. Ai whawhetai. Ia tātou te whawhetai I le vaenga le whaatuatua I le atua Samoa. Ta pena I le mea le rai ei si upu le laudi. E te le ta pena se mea whaia ina. O au inga oia mea. Nei au ele atua. E tau te whiwala e tau mwhai whaamatala, ma whaamatala. A mala malama fu tanga tale ita so mai ate o palau vale mai lunga I. O nei rola ia lea. E te fiu te palau vale mai ate au. E alofa per tatu le fatale vale ai tau uiati oi. Se fai tatu pese. E fai tatu pese lea. E toi a vatu tatu tala. A umalo tatu pese lea. O na toi a vatu le loro tatu tala mai Samoa. I le lavalo toi whaafonga iai. Usi me lau whaafonga. Manutangi e uotangi tamilo pe yo se ta ma yo se lo failo mai mau pena ye se televise se opene oilo tu lo tino
matosa se yo wasia le atu fiti mama konai aweta sie ta fialu nei ai matuae se ala maia sai le tama pomoe pota fai le taulanga sueane ivai tele se ai foi mai pote a ese maele amuia le lupe fai ona pao ana au ele atu matosa se yo wasia le atu fiti mama konai aweta sie te fialu nei ai aweta sie ta fialu nei ai aweta sie fialu nei Talfalava o a watamua mai Samoa mole nei fo yaso. O le songa fua le o tape na tune ia ile pule nga alefono e te talalo ia ile pale mene lona sufitu o Samoa o sauninga uma leo le afa ia ilona mota i tia fau e au fiai male whaatautoina o le fonga fetalai. O le fonga fetalai msauninga pio na masani mai ai tau sanga ua tuanai. Sa masani leo ona whaatauto ile ofisa o le ao le malo e mua lava. Peitai o leo ua mawele por kalame e whaia umaia sauninga le mauta fono i mulinuu. Ona saso o ai lea ma le whaatautonga o le fionga le pale mia ma le pale mene. O whaamaunia mai le sunga Laaulialemalietoa o le taitai fono o le vang whaupwhai le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi po le Fasa. O lana taulanga lea mo Samoa ma le Manuia o le vaenga whaupwhai o le whaasei au tafa awa o lo iai fo i isi tamali i anga waa o le vaenga whaupwhai le Fasa tau a vea tofinga. O la tau filifili ai le fionga le sa whaapito fia mena o mimta afa le palmia. Sui palmia le fionga tuwala Josefo Poni Fasio. Fofonga fetalai le sunga li o pali i te eumaspau. Ai sui fofonga fetalai le sunga au apa au mulipola alo i te fua. O le veai o le fionga fia mem palmia te maitai mua mua o Samoa i on tala whaasolpito o se tofinga lava o sila fia uma lava i le Taunuu. Ai o le avatu i le fionga o le matu le fionga fia me e le Fasa peitai ua whaate ia le toatele i le pā mai o le tala o le tofinga o taitai ua malolo uma Laaulialemalietoa le watea Polataivao Schmidt
Le tinu u Wayne so o yalo, ma le sunga olo fitiva ai mai tofi e pei ona ta ua ilunga. Na fsilingia tato a tamua le sunga a la auli le moni o ia tofinga pei tai na ia saunoa. O ia whaia mo le lei o le vang wha upwhai ma le tāpua i ngā Samoa. E tele fo i isi tofinga minister lea o le a wha alau ilo uma i le asunga fua. Pei tai o mai ta wina o le minister o wha atoanga lea sa tau o vea mai le sunga la auli mutaluai a o vea ai masui o le kapeneta le HRPP. Ma fuai le tele o polkalame ati na e o wha atoanga na wha anga solo inu itua ai o mai le taimine o lo wha anga solo pea. Na amata mea mai la fiu anga o sa talo I whale a lili le vai so nei pol kalame wha anga solo a le to umanga mo e popua ngā tia po le Samo Victim Support Group o le ngol pol kalame o le My Village, My Pride. O le aunga, o le o mai whaatasi lewa leo tangato le nuu, tu pulanga tina tala vou, wa o ngā sa au lotu malo si le nuu, e whaini atina e mai pol kalame I loa ngō fie ai, ma si itia le ngō le la tau lava nuu. O se la sanga faulea, o whai al tō manga mo e popua ngā tia I tau tau fiofi mai ei lava, sa wanga I whanau mta mai tai, ai o whai a wafo I manoftane. E iwa nuu o atofa, mo le polkalame le nei upolu, ma le tasi, lea olo o iei savai, ia e whapea ona whaanga solo tuai foi, I a inga I le tai le vai so fau. Ma tātou tala whae ue tau lava ona inu, ia se ipu vai. E le I titifo, I le iwa, ipu vai le aso. O tatununga leo le sa tu le foe, o le HRPP Tuilaepa sa I le Laaulialemalietoa e taita ia le malo sa mo le fast food tausanga watua nai. O le ntali na ua fasilingia e le ofisa Fasa la le malo le 2AP I sona fina ngalo le swing o le malo le ua iei nei peitai o lana saunoanga o lo lei pea lona so I fua ma miti lana ipu vai lona iwa o le aso. O lo alu lava le mafaufa o le sunga Tuilaepa e se le tali 5 tamaita I o le palemene o iei nei. O lona manatu e te tau lava ona ono le numera la ititi o tamaita I le palemene. I le fitu na inga o fwai numera o iei nei. E 5 Saunoa Tuilaepa o le a fai mea ula uma isi atunuu I le palemene a Samoa talu e le o sa o le 5 e te tau ona ono. Ma se mafua anga le nā o le latou apili lea na iai. E lua tau sanga apili le HRPP in Fasa e ane le Supreme Court po le whamsinonga maulunga I le whamsinonga apili e ilo ai o nā tau sanga e lua na maulona whai unga na nafi e wha wau pea ona wha o ngā le whai unga le Supreme Court le ane tau sanga le HRPP e tā ofi ai se I whai latou apili. O le apili lea o lo tutoe nei o le nufo wha o popo tamaitai ai o le wha linga a le Supreme Court o lo fa lea o ngai nai po le fai unga lea le Supreme Court o lo fa lea o ngai nai le no foa fa o popo mal malo si anga fa soli tu la fono o le au le malo sa ia fa o nga peita o tal no ale sunga Tuilaepa o lo finau lava I le se o numera male to to tasi po le to tasi lea o le fa amsino justice voi ai tusa ia alato whaapasanga ina leo numera ai lua isi whaamsino justice tuatanga loa ma justice ba ai e tutusa la numera ma te ena ai le talo sanga ale HRPP. O talana mai Samoa mo le nei fo itu la Manuia tuenga o le nei aso mo le whai ungo le vai aso faso I fuaia. Ia, na au tō whawhu me Samoa le toe awina tu whaalua o tatu tarafo me Samoa pe o na tapena ina mai e le tamaitai ia le whitaringa ia le lua a me tanielu ia pe o le sui le nao tatu porkalame o lo ngalue mai Samoa I le ao ina ma le tu whaatasia o tatu tarafo ia so tasi 5 aso le vai aso ia o lo whapea o na awina tuai tatu tarafo whaisi umi i o tu ua lea vaenga o le tautua ma le o nanga ale tatu unanga nei ia ona sa tau sa ili se tasi ona ua le mawhai e le sui o le tatu ona sai mua ona whaawawina ia le tautua ia le ala ua maua le fo ila whaawawina mai 5 aso le vai aso ia o lo tapena mai ia tatu talafo mo lo tu silafia sa mo me lo tupu sa tupu ma o le atu tupu pea i lo tatu Taunuu. Ia manatu o le vaenga le nā, ia Samoa pe ona ufai atu o le pokalame ana usau ma u le nei aso
o te anga ia tuai I lau whaafonga anga ia mauai se tatu mea o ngā mo. Io e te le nisi au nanga o lo latu tala noina. Io ia mo ingo whamasinonga. Io o tau tua lava ia si fonga tae fu ine ia fiafi. La atun o lava le nā matutoe I lau whaafonga anga maua mai ai I latu na manu malo o le ale whaamasino naru I o le ale whaamasino naru I o. Ia tasi ale mea sili on tāua. Ua tūla I mai ia le vaenga fou. Se I o tātou mata fo I a o le a fo I sa lātou fo I tā penanga mōlo tātou atunu. O le mea sili le on tāua. Tau te le toe tala noa na nafi. Tau te whiua toe tala noa iai. I le toe paule mea e aoa o ina mai ai tātou I le tuanai. Ta pena ai lo sa moa mō le lumanai. Na umata ile news piece por kalame mai faimi sitini intia. Na ia whaamatala ina ai Samoa o se atunuu le se atunuu e eisana military. E le einia na vanga au fita. E le se atunuu. Ai pe o lea ua fōringa mai le ia Samoa. Ua challenge e le atunuu sitama I atunuu. Le atunuu te leo saina e a fua ra I le whainga pālota lea. E wha te ia ai le rarolangi atoa. E le iai se mawhauwhaunga o le rarolangi. E toe mawhai se whainga malo o na toe sātia le maro si anga ua iai le whainga malo a le heta pipi. Ia, ma au mai ia ma le ata o le tātou te tai. I sunga le sa whaim te tai le sunga I le Tuilaepa e sailele. Ne maria le ngoi. Na titia me o le tangata ua influence. Pio le upulavale ua vatu ua nau fo I le te tai mo le pulenga le asaina. So moa ulavana ia. O le sa o lau whaatatau Samoa. Sa o le lei lau whaatatau. Ai tai la le tangata. So le te ofo na tangata I le fia so le. O le mea la na tau mōr tangata ua tā waso le alofa. La tau sanga le fia lava I le mea ua te tau o lea ua e oa I atunu. E oa le atunu ni Amerika. E le tau waso Amerika I le mea. Isea, langai malama Amerika I le tau mwhai o saina e ngā oi mea tau interneti tonu nei. E oi mea o va tau Amerika o le tele o information al malo saina la iai. E ngā oi atu tonu le atunu nei Amerika. Ai le mawhaina latu au sia. Le latu plan le se lautau sanga laute umia ai le pule anga o laulangi. So mai le au soe. E o mai le oti o mai le whaavau e le mawhai no latu whai an mele. E sea. Nanga fui e se hale atua tatunu iai. E lai laute loa e whaamoe moe I lo latu loa e whaamoe moe I lo latu malosi. E whaamoe moe I But e tasi le me taua sa moe te tau una o ina I tātou. O le atua. E ana e le atua le tangatanga lue. So e whapera saina o so lātou marolosi o so lātou iloa nai marolosi e ngā lue. No, e ana e le atua lo lātou soifua ngā lue. A o lo lātou wola lātou te le iloa le atua, vatua le marolosi a lātou. O le mea na e fiu e whai a lātou plans ia. E le mwhai, o le Fasa le Vale a Taunuu. E le mwhai na lātou lasia. Vai de sa ati a torta mau ainga. E le na o sa moa ia e whaase se ina I mea ia. Taunuu o le Pasifika. Ai a vai ai la tātou I le mea lea. Le mea lea o te whai tua ia uia. Sa moa ai le Taunuu atama mai. Lea ua ta pena le mele na o le fitu na o le valu tausanga. O fea lai whaamatala tu e ati o ele meta o tu ele meta o le anganga o le atu. Peno whai atu, o te lei loa. O te lei loa se meta o te lei loa po fea o iai le anganga o le atu. Ai whapupula mai la I ati o e mau. Tā penanga I enta pena tu nei. Lea ua tūla I mai ai manu mā loa iai.
O atu le me fai ai le toa le fo le toa la ua pinga. E vai ai pepese lotu le tae au, pepese le afiafi. O fea le mea, umatu nei whamasino. Sole, e pepese lotu le fast to tonu ele i, na o mai ai whafol por kiko, whale pepese. Ai whaari mai le si tu siva, i whainga siva le sivaenga. O a mea i e whamatala mai ai tato. Ua lava nā matutoe. E le te taulan toi whita nisi pe, se langa e whamatala ianga o winga ma mea tātou te whaia. Nā te siva la ia le ai whai mai, se siva e whamatala mai ai, le loa e whamasino, vai le 5% i le 5 sumatasi tangata no forme. E se whauta i ai, sole ka whio lai, ta whapea ta ita ta te alofatu i ai waluifu. Ai le eise aluifu lalo e whaia e lunga. Au i tonua na pa ai, na pa o mau lalo i lava. Ai sea, o le tangata ua wha mau alunga ina. O le tangata ua wha ma ina. Ai, e langona le loto lofa. Tau te aro lofa i ai. Ai sea, te langa i te mi tangi ai. E le tangi mi tangi tu i ai ma toe wa ai. Ta fio rai. O ani mea o le ao o mai ia te upe au le toe maua le pule lea o le malo. Ta fio lai pe a o ani mea o le ao mai ia te upe au le toe nofo le nofo lea. O ani mea le iloa e sa mona o sainia e ono a fia ai le o iloa e nisi ai a walu ese nei mani nofo lea. Ta fio lai o ani mea o le ao mai te. Ma faufonga ia. Ai sea, se langa ua musu le tangata e alu ese mani na fua. E oi. E le, a ti ngai lana tangata ma sauma parau vale mai te ale o fai atu. Ne o fai atu e le to e mau mawina le temi. Ai ala na tala no atu i mea ia le atu nu pele. Ia sui ai lau wa ai. Sui ai lau ma faufau. Ma se ia tamai ia. E oi. E aua tātou te muli ta ia. Io e mea tātou te o loa ma mauti noa. Io o le family o Sylphin. O le Gravita News headlines. Yes. Sa mo stop to China port. Na? Io vanga na? Whaamatala ili mai mea. O le atu nu, ele se atu nu te le, lua se lau on tupu afe, lona leo le whaitau au whai o tangata. Fia ni nai square maila le te le se atu nu te le ai sona tamau a inga, le ai ni ana vaenga wha fita. Au lea o latu fausia le mea e te e ai i le atu nu e maa losi. Iai ana au tele, iai ana fita e tele whaitau afe. Aua. So le mea le te loa i Samoa. Fai mai le Fasa le Vale e Taunuu. O Samoa. O le atunuu. E oi. Nau tango tu urungo lau Facebook le tala whapea. Ua fia tangata le atua. Ona o le alofa i a Samoa. Ai fia tangata le Samoa. Ona o le alofa i ona ele mana mea tō tino. E fia va aile upure o tfetua ua fia tangata le atua. Ona o le alofa i le lalolangi. E oi. Nā le pau ana o le awala na filifilia e le atua ina uanga sala ni urua i tangata. O lea. O le fia fai o ia ma tangata. E oi na sauro. So he came to the world through Jesus Christ. Mea nau te whaongai nei le upu o le atua fia tangata. Fia tangata la le atua ona o le alofa i le lalolangi. Ai fia tangata le Samoa ona o le alofa i ona lau i le tu ua le atua ua whaimona tofi. Mana mea tō tino. So tāua mea ia. Fia aro roto tula mai ia o le ngata o le uso o tama whanau o si o mātou nuu ma le tu malo
le ala ua ta ua mai o le awhai mafofonga o le mauta. Sunga le pali'i, lio ta eu maspau. Ia, ai pe e sui fon fetalai, ia le sui mai le ainga le tai, au apa au, ia e mulipola. Pio nei tala fia ia, e le i whaeloa mai a Minsta, ia pe iai fo ini sui Minsta, po le ha, le pe ave ai e le tatu vanga whai le mea o lo o sa iai le isi vanga mua e le ngata o Minsta, a iai masui Minsta. E le uloa tatu mena, Ioe, pe whaawau e fast, ioe, pe le ai. Paule mele ua manino ma ia i tātou. Pale mia, sunga ia fia me, le fionga i sa ona whapito ia i atua, fia me, mata afa, sui pale mia, ia o le sunga ia i fo i lingole. Ioe, mai sawai lea sa tutu tasi, mai sisilunga i wha mole u tau ngalo mea, ia fong fitalai pali, sui fong fitalai, ia au pau. I pi o nai sui na lua manino mai, a o le lau te lenga o le kāpeneta, ia lava le on sa i tatou, o lea e whaau mai ioe i le aso. Tai au ala tau, lea ioe, tai au ala tau, aso sa tatou, a o le aso ngafua le na a Samoa. So ia, Faftai Perkins, ia o Bonifacio, Tuala Bonifacio. Lena, o le tatu sui pale mia lena o lo iai. Ewe, te musu ata te munimuri le upu len whaonga o lawia. Langa e maua lunga tele lena upu. Ewe, o le sui anga wa. O le sa whai maloia. Ewe, o le whai pisnisi, o le whai loia. Ewe, ia le Faftai tele, Silfen mo le tua, ia matala peli. Pena fo i tamai tai mo le wha manatu mai. O tau ngalo fo i mea, le iata tu ngalo whatasi. Ia pe o le, o nai vaenga ia, e tatu te talo. Pe wha wau o le fast, le format, a le hita pipi, o le al format. Mana tualanga e fau le mele o le sui minsta. E le se mea ua lewa na sa wai tatu. Asi o tatu mata i tu. Whaawau fo i tatu vanga. Mele lei. Suru muri vai ai. Whaawau a whapio mele lei. Lei. A te ron me mana i o le mana i o. Wa avi ese ni la to tongi o sui minista. Te le tupe whaasau ina. Ai ave si i eit munga tupe to tongi o tangata o le malo. Nei no le tino. Ai langa na o la tau e mana malama. Po le a tonu ia ngā luenga a sui minsta o lo whai tu tonu o tatu pare meni. Na wai pina i eile leo na alanga ana o mai tupe na tu tongi e sui minsta. E si i e tu tongi o tangata whai ngā luenga o le malo. A tonu e siri atu. Wai o leo te whai atu. A isi se whaaluaina la utara le whai atu. E le i ai whapena ia le amatanga me o le hita pipi ia le mea ta o le sui minsta. Ia pe o lo lea, pe ima no lua e no fo inga, tolu whanu fo inga na mafua loa, na amata loa, o na tutofia tātou sui minsta. Ia, o anakose le whai mai anakose, o tuala o le sui tai, le ai, ana, pe o le na manino le mātara noanga na nei, o tuala o le sui pāle mia. A o lo tu maupea la auli i le sui tai, ioe o le tātou vaenga whau whai. E wheso ta iai la auli mai le lau te lenga o whai pule, ia ma le tu o lalo fo i le fufonga o le mauta. Maneia le tō wha ma le whau tautanga o te tatonu. A whaina ta pena mai le atua i le amatanga ta pena ma mea e le atua. Ioe, ta pena ma e le atua mea ia. Miena e tāua te le aile. E sa o ana. Na, tu maupea le sui tai o le vanga whau whai i ala auli.
ai o le sui pa le mia o le nala o ia tuala po ni fasio pali i li o ta eu mas pa u le fonga o le mota sui fonga fetalai ia le a foi ia le fetalinga ia mulpola ia ai foi ia au pau ia pe fa pena se vaenga o le tatu por kalame Samoa i le fai mai le tala a Tuilaepa le anga tele ia arithmetic a isi fa masino e te odua ana vui ai le leila na numera ia te i fafafonga le leia i la fonga Samoa ta statu pese io foi mai le fa o tu tatu temi 5 minuti te ele tula e fitu usi met fafafonga i se tatu pese Tava e
And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Air Rupios Tuna Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masi usi upipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te te se ne ima imau Afi fi ima lu le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Bai ima sae pa pe o se pomu Le la mai loa o le tama se fa ala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me mauari. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maise ar kamare, i o le matua inga e se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le ukaku nye atu nu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwena tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupa Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai mei. E maua umai nasi te latu o malasan le au Rupios Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o Valu o Lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pia e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o de limona lua whawhitu, tasi iwa, valu valu, El Rupios Junior Market. Ia, e pui la ua whailoa mai, i o e tameta i o fau, ia i la ua lo tapena ina le o nanga le El Rupios Junior Market. Ia o leo whailo mai le rate o lo iai le Western Union, Vico Western Union, lua ta la whasumatolu sene le rate o lo ia te minei, ia a o le ria money transfer o lea whailo mai lua ta la whasu, tasi sene lea ese ai, tasi sene le ese ai, mo i tato umai e fia e la fore tupe whawhanga pia kako remittance, tatou ale nei e o laisi o tatou atunu la fortupe te minei a feane i le tautua ma le aunanga le Rupios Junior Market o lo o iai tutonu le aunanga ale Western Union ma le Ria Money Transfer. Ia e le ngata foi la le tautua ale Rupio au whapena foi tatou na ua manatu au fia sui lo sa pe whatau se sa fou ia iane i le performance auto sales Sili mo ike manda o le intia
le leia sta malo a ela tu e manu minumi credit o ta ua e ma fola le leile va ai i ke manda ia ma mauai lau ta vale ia le ale tu ngata vale te mo mia vala au nei loa i le lima ono lua ono iva lima ono iva selau telefoni fe ave ai iva o iva ono toru lua ono lima ono tasi o lona tuatusi le na tasi lima fa o East Whittier Boulevard City of Whittier, California 90601. E le lei foi e mawhai foi na whaile trade-in ai se ta vale a ole i yanga i atu i le whai unga o le tausanga. Wala wane i le rio ike manda mo le performance auto sales. Ia, nisi nā o aunanga ia o lo whapea lava o nanga le mai se i tau tutongia pili ale tātou nei tio. Ia pese atulunga i a te uta tipi mai tātou pili. Ia e whaftai tele i au aunanga ia o pe o lea ua fisosani tele mai i le tutongia pili ale tātou aunanga. O le aso lua suma le iwa o le masin nei. O le aso tuona i o le vai aso lea. O le awhai ai le o le pese tau sala night. Ia le matu vaenga fu le uta ua i nei o le Fast Supporters USA. Le awhaia la mu i tātou uma le nei tala whatai. O le awhaia naua i lunga o le Facebook ma mea uma ia le tātou flyers. Tātou ia flyers a tātou naua i lunga uma silisilane iai. I le no fuanga e whaia ai o le taimi. Ia o ma le whaaili. Ia o le regional le li o Peni Amina ma le tam Eli o vika, io e pe o la ua le nai whawhiwhi ai i le Nasfareile, i le astonai, aso lua sumareiva, no wingo le astonai i le o tai aula a o vai aso lea. A leise mea te alu i le pō le aso tonai, a matatu le ono, io e tau i le se furu maratasi le pō o le astonai. Io e su atu tatu ue vai, io e le whape le halawa le mea te ala tuma oe, Awe te matau ele ni mea matou te whaia mō matou. O lo matou ngā rue whisoa soani. Mea umaia, ua mawhai na whaatino ina ele le tātou vaenga whau whai. Matūla i mai le manu malo. Ona o le tele, o le sao o i tātou o lo i whafonei. O le mea moni, mai le whesilingia le mea lea. O le mea lea, e le i tai uma tātou ngā ruenga. O le asoro, na i tātou uma lava o lo whafonga mai i nei i LA, whaasolo tuanga i San Diego, laku i San Pentino, aluaku nga i San Francisco, o mai, i o tū langoina, lea ua ta pena ia le mātou ainga i nei, o lea uma o na taranoa, ia o le anga i mai, ia tai fo'i o le tātou ainga whaupai, i se teimi o mua pe a maua ia teimi a wanoa o waa, i te talaia la waa ma le malanga mai nei, ia o lea o le a whai malanga mai nei, a nga i Hawaii ma nga i atu i Australia ma New Zealand, ia se i whawhetaia le atunu, vai a mea mama, o mea le lei ma mea e whaia e le atua. Ia tupula ia le vāwhe so tai, ia o tātou sa moi whafonei, ia malo tātou atunu. Ia awane ngalo, se taimi o mua pe a mauti noa me uma, ia uman whaatau man whaata oto le malo, ia ona tātou anga i lola, ia lea mo lea anga i mai whafunei, ia oni sui o le tātou malo, e whaima sui o le tātou malo Samoa, ia e whaafetai alo tātou atunu i so se mea o lo no pia iai o tātou tangata. Ia e pei o le whaasisilanga le nā, e wani ngalo ia te oe, ia o le family night, ia po le tausala night, a le vaenga, a le Fast Supporters USA i nei LA, le whaatino ina nei i le aso tōnai o le vai aso fau. Noa o manei ana whai atu lopta le mea tau o le atua fia tangata. Ma whai ona e fsoswani mai pe ne te ua fau lau whaafafonga le tala lea o lo avatu e le tātou alaleo. Tātou alaleo e fia i meo le alawa lava o le ngangana. Kalama o le ngangana. Tele na whao ngāia tātou le upu leo le fia tangata. A e tango le lei e toe vase le lei le tala. Ona e loe la ia lea. E le o tonu ro tātou whao ngāina o le upu
fia tangata. Tau te ai ia i le mea fōrele o le fia sili o le tangata. Oe, ono tātou whaangaina. Ai eisi o tātou e fia whaima meola. Eisi o tātou e fia whaima sol whanua. Le ai ma seisi o tātou e fia. Oe, a o le atua la. O le atua na fia tangata. O le taimia na pa uai le urua i tangata. O ina na ngai e loa le atua. Malanga decision making e fia avea ia matangata. E fia fai le atua le vaia matangata. Ioi. Mata tuto ai ia e le leilo tirisile to e fai ma fale a mo tato uma. O le taimi ana fale tonu ai tangata. O le taimi fo ile na fia tangata ai le atua. Na fa fea na fia tangata le atua. Na liu tino tangata e ala ia Yesu. Ioi. Mela na ta o fia tangata. Ioi. Le fia tangata o le alofa e tatu. Ai a le Samoa. Fia tangata le Samoa. Ti ngale vai lima vai, ti ngale, aia, nana lafo atu pe, aisia, esa ili le fisosoani mo Samoa. Fia tangata le tangata Samoa, ona ole alofa ia na mea totino. Fia tangata le Samoa, ina ia la vea i ona ele ma ona whanua, ma ana mea totino. Ea, ese se le tala. Oi. Fia tangata le atua ona o le la vea i lana lalolangi na fai. Ai fia tangata le Samoa, fia la vea i ona lau ele mana mea totino. E anga i le tala noa le Fasa le Vale a Taunuu. I le va ai mamau ma le va ai alofa. E le fefefo ila le tala e watu tatu ainga wha au fai. O le taimi ai wha maua lunga i le tala noa le fast. O le taimi ai wha maua lunga i le tala noa a fia me ia mai fo i le ngore sui pale mia le oi ai. Ia mara auli malatu uma. O le taimi ai e wha maua lunga i le tala noa. O le taimi fo i le nae ti tō ai. Mai lema fai, eisia. O nanga ua fai ai le atua le mea sili. Mo le tangi atu. Au ngani atu, pō maleao. A le moni mau Samoa. E le marama le tae au, o pepese le lotu. Au awa i ane, fai le launga, fai le tala o le tuspa, a te sila fia. O le Catholic, o le karesia pa ia o asa uma e ngatai, karesia mamona, o le aso fitu, o le whakasa. Iai o mai to tonu e karesia. Aia, ua fusia i le langona e tasi. Pepese mai pese, tasi le pese mai. E le o alu so lato mafufau i le tūlanga fo i le a mea se i pese mai le pese al matu e karesia. Se i pese le ai. Tasi a le aunga, vi ia le atua i mea ua o lato whaia. Mai le mawhai on tatu toio ese Samoa. Tau te fiu e whaamatala i ni upu mea ia. O i rapi o no whai atu. Whaftai al tupe i o tuala. E alu o tatu mawhauwhau. Ngase. A o le atua ia e taula i aile tangata e tali tonu. E tali mai fuila. O i whanau tatu loi. O nofo ana nafi. Uma whaamasinonga. E o tia talo tole o e fafo tutu mai matamai tailo ia pese mai nare pese so le umia ai emo mai le siata so le o fai ngā siva me le fai ai sau e mare tala teu o fai ngā siva mato fia se i loa tu ai le fai ngā o le tai au fou na whaonga o le tai au fou nā tu te le loa vai le lima sumatas. Matautia ia mea. Ia le tatonunga le tatu wala leo. Whatutua le atua Samoa.
Aua ni whapea ina o na whai. Oi. Aua ni whapea ina o na whai. O le taimi e te whapea i fo i o na whai. O le pa u maulalo fo i lea o le tatu ainga. Oi. E le alo fo ia upu. Esia, se langa e lofa i le mea o tauti ngai. O tau. Ma le atunu u atoa. Mena tu whea toi. O le Samoa. E fia tangata. E pui pui ana mea tō tino. Tatou umai e no foi fafo. Na va ai aso le meora, o le fia faise me ave. Tingana le lava le faso. Ai fai ar fia tangata lea. O le fia tangata i ala via i. Ana me totino. Ai na fia tangata lea tua. I ala via i. Le la lolangi. Fia tangata whawhia. Na ui mai i le manawa o le tangata. E ia o e mahau. E ala ia Yesu. Mela ne ta o fia tangata. Fia tangata sau e la viai. Whapena fo i la Samoa. Ioi. Ki ngana na le lava lau whaasoa. Tele tatou pili e totongi. Ai na lafo lava. Na whai lava malea, talo sia ia la vea i mai ai iau mea tōtino. La vea i mai ai lau Samoa. Pele o le mena. As tato pese. So vai tato foi se pese. Ia na whao tue leo tato porkarame. Pull
Ua, sumai van minute te aile tula valu. O ni ngalo yeile tatu pokala muni whaauau e sunga i whaifi au. Ia pasta Samuelu matafeo tatu unanga. Ia se ia pa ia fo i le vailuanga o le po ana nei. O lona winga lo o tutilo atu ua toe a whaitula. No te mile to toe. Ia ono tatu tau mawai fo i le nei tula fiafi. O ni ngalo o le atua fia tangata. Manero walu matamata i le upu le nā ia mawhai iai sau sa ilinga. Ona e sau lea te whaasoa mai a teau. E maua le ato atoa pe a e sau ia a e sau fo i te le tali tonu ina lau tala le whai atu. Ia a tonu na fo i maua se mea o ngā moa. O le vanga muli o lau tala noa mo tātou sa moa le taimile nei. E tuli mata ia le anga ia tu iluma. E le toe anga i tele le woia iai si vanga la te whaamatala ina tu la fono ma mea whapena ma whaamasinonga. E le toe anga i tele iai sa u whaamatalanga i vanga na. Ai pei o lea e tau muturi matai le mea e tau o lea la ua o mai. E le la i titi sa moa. Ne tula i atu o saina i sa moa ona oni fea ngainga na whai. O vaenga o saina o i tonu o Samoa ma nisi o fea ngainga na whai. E lela i titi le vaai i ai a Samoa i le mena. A whawhongwhonga mai fwori tatu ainga whaupu whai. O te tari tonu fwoi. Ua awea i ai o tatu tai le te minei. E Fasa Vale. Ai Taunuu. A tonu o i o loo whaapea ai o le mea na e tumu a tatu porkala me i lea lofa i le sa whai mataitai. I lona nau pea, ma nau pea. E te le a whaina o le tamau ainga, o lo tatu atunuu. Pe a o i na tula i atu le atunuu, te le langa i le se atunuu. I mwhain tatu whaingoa ina le atunuu ne o saina. O atunuu e le mi ngao ia ona tangata. Mana whainga esa. Leanga o atunuu komenisi. O atunuu la tu te le whaia fua se mea. E ala ona whai. E iei le mea o lo o la tau mana na o ai. E whapena se la ngona o le tātou porkalame. Ia mātala la tātou a matatu from now on until then. O mea ia o tatau o na ai i ai le tātou. Mena na ufasilia ni ana auli. O le ale tūlanga o le wafu lei. A o mea o mai o tatau e le tatau fo i ono tātou tuu na o le mālo e au i ele la tō ai. O le ngā luenga whaitele le a tātou uma. Sa ili, a e tilo atu li mea te loa o le tātou ngā luenga whai whaatasi uma lawa. Tātou te taulongo, tātou te whaailoa i ai. O le ngā luenga le a mātou nei lungo o le media, social media. Lungo le tio. O le mātou ngā luenga taulongo. Eisia, le ngai tau te le alo lofa lo i le atunu. Na whai ale o le me benefiteri tangata ia. Na whai ale o le me e manuia ina o le tangata ia. Ai o le tala moni lava lea a watu le atunu. Matala. A i loa sina mea, mana au. A lea voi wale mele o leo te a watu ai lau tala le te minei. O te le whewhei a watu le tala. Po o le vaenga ua ave iai lo tātou wola le whatuatua i le atua Samoa. E mo o mia fo i le whatuatua i le atua Samoa. Lo fina ngalo moni ma whamaoni lo alofa Samoa. Meoi. E moni ma whamaoni lo alofa. Longo iai. Meoi. Whaai loa iai se mea e tauna mo o mia. O te tali tonu foi. A whai o le vaenga whau whai na ta pena e le atua.
e uai mai fo'i so lātou, se lātou talinga, e tuu mai fo'i o lātou fofonga i se tātou tualalo. E oi. Ar tualalo leo amata mea i tātou porkalame. Ta ita ie o le tātou ainga, tau tuana ma oi. Awane i aise taimi e maua lunga i lau fati. Awane i aise taimi e wha maua lunga i le fati. E oi. E pa u mau lalo lava. Pe a ho ina la asia mau tātou le loa upu na whawhatu ai le ainga lea. E oi. Tātou te le loa upu na a mata ai mau tātou whaitonu ai mai le amatanga, mau tātou tui ai le muri papa ma pōre whala, ma ula le muri la. Ai sea. Tau te le ino nofo anga pongi. Tau te le ino nofo ta talo le au ma le pō. Ai sea. Tasi lo na mafuanga. Ia la vea i Samoa. E le eila se taimi o le wha maua lunga. E le se taimi ole a foi. Peo na ufai atu le upu o le tatou atu nuu o le mau lalo. E le sa o le upu pea e sipela ina mo a u a la o. E le se upu fa pena mau lalo. O le upu mau i lalo, mau lalo. Tatou te loa na mau lalo. E maua tatou lunga, maua lunga. E maua lunga, ma le mau lalo. E le mwhen tatou amata mai lunga. Tatou te le maua tatou lunga e whaasoro mai lalo. Le tatou i lunga e whaamasani tatou mea o le mau lalo, o le upu mau, tutusa ma le upu nofo. Tau te masani lo mo le ui lalo. Ui ala mau lalo, pe nofo le ala mau lalo. E wha maua, e whai ele atua le me maua i tātou i lunga. E wha maua lunga ina tātou. E tātou te a mata mai loi lunga, pe tātou te mai e maua tātou i lunga. O le mea le so o tātou, o le pa sili na mauralo. O le pa ua e le pa ue. Nea la u tātou mori mawina. E oi. Mena e tangi ai le fatu mahalofa i le ta mahalolea. E oi. E uia ina maua lunga na fati. Au va ai iai male alofa. Ua va ai iai male alofa. E oi. Ua va ai iai male alofa. Ai sea, leanga ina tele o iloa na fati la e fati la na pese. O lunga lava. O lunga lava e sa ua le fati. Vai le li amatai li whaatau tō ina le ainga le whaatuatua i le atua Samu. Au a matana au mai upu whaasausili, ma upu whai. Se iwa ai le tai au fōru whainga malo e ula ni iei tonga mawhiti. E ula iei le malo. E ula iei malo le lalulangi. E se whauta la Samoa. Se whauta i mea ia. Au whautuanga lea, i lo tātou ainga. Io e... au fionga i tai o le tātou ainga. Tālo sia, e te lea mana ia se tu ua lalo, anau si ufofonga o le tai au fo. E oi, e langa o le ngō o le tātou porkalame, e Fasa simea, ai ar te mea sa oi. E oi, a ua tele mea sa, talu una amata mai, i ar tātou porkalame, ua tele nai Fasa ua sao. Me la lea ua musua tātou porkalame tu, o te toi tala noa le tua nai, a le na tātou tūli luma. O le ale va ai ale atu nu kominisi le ia Samoa. O le va ai ale atu nu le ile te minei. Ua fo ua e Samoa lo la tu langa fa kominisi ma lo la tu tamao ainga. Si tama ia tu nu e matuava ai maulalo ia isaina. A le me silion taua. Ua sete Samoa le example ia tunu umaravo le Pasifika. Mai le o lilo i wa aia tunu te tele nei o le laulangi. Paualea, io he fia me, malauli, ia matuala. Fai paanga mai le atunu ule nei. O le taimia o te tau ona e tilo mai i le United Nations. Io he,
Fai paanga mai le United Nations atunu te tele nei aisia. Se langa o atunu komunisi ele mafaufau. Ele mafaufau le me langa o tangata e ola fia pule le agenda. E toe o le agenda le tala noa le tatu por kalame. Po fea lava e alu maalu i le tala noa le tatu por kalame Samoa. E te toe fo ia i upu ia o te whai atu. O le agenda ale communism ma le agenda ale democracy. E le mawhai so le, e le leilo tātou mata whaatasi to toa i mea ia, o nei loa i loa i ele, e le se, e le Fasa le Vale lea, whātu, e Fasa si mea, ai e le taimi, e matua sa oia. Al mea le leo mawhatia ai le lanu moana, ia por hei ta pipi. Ai sea, bad influence, le agenda, asaina. Very, very bad influence. Pese se e lau tala noa pese sao. Samoa le atu o le taimi o te tau o nala. Taimi o te tau o nala mai. I ta tane whamene runga i te tai uma e sao. E ma can be right. Ina ne te iu whapea o le a whatau tō le tato le whainga malo fauda o na mātanga tanga ai lea o louso i fua. Tu watu i lea tua ia mo tato mātanga tanga ai le soi fua whatua tua. Ia manino pea. O kominisi e fia ngai ma tato. O le agenda, once again, o le agenda ar kominisi e fia pule. Na te fia pulea le lalolangi. O le agenda le democracy, whaatu mawina le soifua sa o loto o le tangata. Ea, e feso o tai mea ia. Never. E le ai se taimi e feso o tai ai. Au, i tonu a Samoa le atunu. Po fea a whapea ia, le leilo mata tutoa i mea ia. Au le pu mo o le vai. Au le pu mo o le vai fape. Ai, se o lo anko le i le vaenga lea. E pe fape fo ia. Ile i mo mai sa se lauta la i le vaenga lea mo. Wa le o te ar te mi o palota. Au le tata longo pea ma se fau le tatu por. Ele tai uma. E pe fo ila o tatu nei fafo nei Samoa. Ale o ta watu tatu sa ilinga tupe. Ine aso to na i o le vai aso lea. Aua te tū sengi. Aua te tū mamau. E tea, ale o whai atu le tala. E fia tangata le atua. O na o le alofa i le lalolangi. E fia tangata le tangata Samoa. Na ia la vea ia na mea tō tino. Se pe sa o ea lata fasatu pe na e se lau whaalongo. E nofo ta mai i LA, whasau la loi San Bernardino, ala kui se nieko, alu e tau dunga i San Francisco, o mai e sapai le tatu whamoe moelea, e whai i le hola, le kalesia, e whakasa, i le mea o loo ngā luei tue ina, ia Andy le avasa, man whatua i alosi. O mea tō tino na kalesia o lea ua matala mai, e whai ai le sa ili ngā tupe a le tātou a inga i nei LA. Wa ai le flyer na ua lunga o le tātou, se ue te sau whaali lo fia tangata i, te fia tangata i lea, i lo alofa i au me tō tino. Ua te whaia to i ngā fia tangata fui le mena na ta ur fia sili. E ese le me ta ur fia sili. Ese whao ngā sao upo re tātou ti ngā inga ai, na lai loa ai, o tūtua a whinau whai tu soa, o renga ngana. E leo se mea na sao ma se a ngeru turi mai e lea tua, kapilelu, aru male atonga ngana leila lo, aru e awe ia Samoa. Le ai se mea e tasi whapena, e na au mai e lea tua, lona si o manga i ati oe matatou, o si o manga na na whau o renga ngana lea. A whai la le fia tangata. Le foi lau toi pese atu. O le atua e fia tangata.
na fia fai le atua matangata e ala i a Yesu. O oe mau, o tātou fia tangata, e oe, se i fai se mea e lawea i ai lo tātou atunu o Samoa. Ia, whaftaileka tātou uma i oe te whamari atu o Lumbas, Barrel, ia, le o atu ala u whaelo atu i lo suafa. Ia, o whaisito o tele o tau, ia, o whaisito o tele o tau, ma vawe le arua le tātou computer i runga, ia, o ule mau atu, whamole mole. Sylvan Tuilaepa, o le good example of Jamaica, ua control uma e saina, malai waalele mau afu au wala mwhanmai. Ia, e sao, ia, e whaisi level le mea le nā Sylvan, pe ma po le amatanga e o tau sanga lente nei, ia, ua, ia, o mea lava violenta ua la aulia nei, o le mea o le oso le atunu ufo i le oso le mahafaufaua, tatala mai a wanoa, la u mai ta mau ainga wa be a wola, mea le lei le mea le uasau, without knowing, it comes with the string attached. Anyway, so mea le atunu ue, ue te ita tatu por kalame, ai le lei le tutu mai tau te whaasoa whatasi. Mawai sa umea o ngā mai ate oi, pia e whaasoa le lei mai. Ai o te Samoa tu foi i le ata mai o le atua le nā e ate oi. Statu pese, o leo o tutiro atu ua, e foi merora pese le ia, na watu lor vanga muli o la por kalame. Danny, please. Ma whaumari tatu waftangari nei tura fiafi. Oh
misa ai ole leo ina fatupu ina ai ole misa lauanga no samo ai o ngati tonu ai ole alofa e pe ona fai mai ole tusi ole tu tonu le na on mai no so ia le situ sani no mano e pe ona feta lai mai yesu tani tonu matau fai tatu te samavali lana upu na te faali tino atu matupilo la tolo na file mu ai imana tua sinile na te pone lono loto mai lole na te fia e pene ono Io e mana fu sia pese fa longo after tele io e tama fa na wala tunu oro ia le taleni o le tusia mausuina pese ia wa lava se I vasa ia fo I le fa longo inisi o taimi o lo vai atu tatu taimi ia ua toe luas fulu minute ia ona ua le o tatu no fo ne fa uma tu fa pera por kala mesa mo manisi upune no fa longo ne ia o le tali file mu e ese ina ile ita ese le sa o le upu po le alo wita tau le langi ai a tali mai tangata ia oi te tele atu ai a tali mai nei se tali te whaalongo tō ua fofo ese e lem whanti se upo le tunu e ngau le sila I le whai whawhewhea so tai upu e lua ngau le sila I le whai ma le tali file mu e ave ese nei le ita wha umat whapea na upo kalame mo o e Samoa whai mai le upo le tunu o le sila o le mea le ua mea ioe a luatu la le sila whetau I ma le sila e pau le mea maua o le pa ore o tele ma whe ema wila ioe pe a luatu le si ua mea tau whetu ai ua mea ai whai mai le upo le to ina Samoa a luatu le ua mea le sila tau le pa whai le mea le vaenga le onga whai e le pa o le o tele e le ai fo ni alo yafi ai latu ale ua mea nofo le lei le pa whai o le ale mea e whamatala mai ai tātou po le ale ita le masau atu le ua mea le latu ma le ita e latu a tau le pa whai nofo le lei ai ai le minoi le ai soe whai maila le uportusi o le tali filemu e li liu e se ai le ita le ainga e o tātou e le whatuatua I le atua sa mo o tasi talia I le filemu mea talia I le filemu mea ia ai awane I ngalo le tatu ainga sainga lea o le a ngai atu aisea e a ngai atu ma le loto ti ngā aisea sa moa lele e le aini ana fita e le aini ana vaenga au e le ai sona tamau ainga ele se tunu u to tele ni on tangata sama population ona me lo fai Samoa tasi le me o ina mai ta to Samoa fuli a Samoa fuli ua leva ai I le felanu ai o me ua tupu to tonu Samoa ua leva ai lo woso to ai leva lele esa vali to tonu ua ele to so ilalo ioe ua leva ai le luatu fale tio ata tua I fale olo tau ia pia taulanga ua le ai o leva ai le meo le oso tu savo I matua te tele va ala feo ai va ai lo vai taimi e to alima to se fulu tata tu tingo to va la papa ai a taimi nei ai ina ua fai le palo ta ti nga tele va pei o le papovi le tau fao ina ioe o mea umai a tatou tilo I male tutoa o mea lana ele ni mea whaatangata mea lana mea na o mai ele atua ia o ina I tatou le nana
o wharongonongo mai tatu ainga whaupwhai. O le tali filemu e li liu e seileita. O te tali tonu, ua ia o tau mea lofa le atua e tau te whetai iai ma malo te tele nei, pe a nga i atu, o ani mea na sainia, o ani marilienga, o atu Wa pe ya oi. A e alu nei fai se ro fenga mastangata ave se fia afe ta la e umane le mele e ngau ele tupe. Na le ita le me. Fa pena uma me ia utu le mai. Mele tatu atu nu sa mo tatu ye fafo. Ele tai uma le tatu ngaluenga. Tatu sa ilipea ma sa ilipea. Si o tatu fa tentari o ngau mu le o mai. O mai nei se o tatu feilo ai. Manai po ai lava le sui o tatu ai ngai sau nei. Ia mana tua foi. O lea o le a whatau tō le malo. Nea la whatau tō le malo fo. O mai la i fafoni. E le toi o mai tau te o sa ilin. E o mai lalo le malo Amerika. O fo New Zealand. E o i lalo le va inga a tunu te tele. Ai au mai le lato sketo e mai e va ai o tatu tangata. E lo se mea mana ia le mena. Ta sire na mea mana ia. Ai tatu ta pena fa pena le atunu ue. O le anga mai na i o tatu te tai. E tatu te whiloa i fafonei. Ia tatu te talo. Ia mawhai. O na whatau nuina. Mana tua foi. O tatu la vaia. E na ona fua. Yo e mawha moe. O lea tua. E na te whatau nu. Ia, e Manuia tele, au la songa, e Manuia tele Samoa, lau whaafonga, ia, e whingalo malie, o si usole mate ngā te mine, ia, ele o Samoa whengata, a lua whesasi atu, ia, pese mo lau tu whaafonga, ia, e whaamaruru atu, whaamalia atu, ia, ona le lawa tau mwhai, i le whainga ina ia, whainga ia, e whapena, e whaumatu whapena, lau por kalame Samoa, o whewho i le mea ua, le tau tamali iai lau whaafonga i ni la fonga, ni upu fo i manitala. Se o tatu o le fau whaatasi lo tatu sa, tatu te sa ili whaatasi se mea mo se le lenga o lo tatu watu. Nu e mo te minei. Ia, tau ia ina ia. A suatu vai malu i puenga, i o tō whinangalo Samoa. Pe a whai ua le atu atoa sau whaafonga anga. Ia, a se winga fo ia, a seanga o le tau la uru se upu i sau tō whaafonga. Ia, la foa inu ure aina. La foa inu ue timu ia ai, malaina ai, mapalai. Tō te le tō e whaalongo iai so mātou leanga. E mora te minei, so i fua, mo ia Manuia. Soe tatua ane i ngā loi o ngā
Manuia